what you wanna. Multi-X Lucky 3, Mini Mega ku Mega Plus. Kòrda bo por online tambe no. Fásil. Sorteo merdia i anochi. Lotto, e loteria di Aruba kambiando bida. Nos di Carquest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na Carquest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na Carquest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo auto holi dushi, tambe nos tin kosnan pa laba auto i tambe pa pone un brio extra ariba bo auto. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe, tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubida nos ta warda boso pa pasa bishita nos na Carquest. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daisuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, aki bo ta mira. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira I Airtag so tinele. Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. E e, kabi ba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Logra bo metanan di fin di aña ku e Alegria Express di CMB. Fásil, rápido i atraktivo. Kalkulá bo pago mensual riba iamigo dòt kòm. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta explora nos isla. Nos ta social y pasa tempo cu famia y amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente y ta masha orguyoso di nos gerencia. Esey ta Rubiano, esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Gana premio instantáneo ku Nagico's Merry Scratchmas! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishitá nos página nagico dot com pa abo tambe scratch and win! Nagico, fast, fair and always there! Bo maskota ta kome Purina? Wèl e fin di aña aki abo i bo maskota por gana en grande ku e Purina Pawsome Holidays! Purina Pro Plan, Dog Chow, Friskies, Fancy Feast i hopi marka mas. Kumpra dos produkto balorá na mínimo 25 florin i gana 1000 florin cash, cool prizes i un aña gratis di kuminda pa bo maskota. Purina Pawsome Holidays. Bishitá Facebook page di kompra pa mas informashon. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestel y nos ta deliver. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di kas tin e popular playground pa e muchanan por hunga i of selebrá nan kumpleaños. I by the way, si ta un kòfi dushi bo ta buska, Starbucks tin nan mes k'e mihó sabor. Gloria Aruba habrí tur dia ta warda bo. E new Steak Grilled Cheese Burrito ta hiba comfort food to the next level. Seasoned grilled steak y seasoned rice, melted nacho cheese, Taco Bell su famous three cheese blend, sour cream, crunchy red fiesta strips, wrapped den un tortilla cu grilled cheese riba dje. Cheesy, crunchy, smoky y creamy. Tur den un hap. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Oranjestad y Palm Beach. Taco Bell, live mas. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Un otro Pasco yena cu alegria Yamando tur famia y bisiña Nos ta uni cu Setar E temporada di fin di aña yega Regala bo felicidad Nos ta uni cu Setar Ay a mira e luz ta ta bria Conecta Setar ta uni nos tur dia Conecta Rikititi taka taka Ban conecta Sinti e energia y alegria Cu Setar. Un bon Pasco y feliz aña nobo. Looking for non-stop thrills and family fun? Aruba Water Park is the place to be. Get ready for 11 heart-pounding water slides and an epic virtual reality room and an action pocket soccer field. And don't forget to fuel the fun with the mouth-watering food and refreshing local cocktails. We are open Wednesday to Sunday from 10 o'clock till 5. Tickets are available at the door or online at arubawaterpark.com. The adventure is waiting for you. Aruba Water Park. See you there. E famia di Wendy's ta deseá bo un dushi temporada di fin di aña. Ku e temporada aki yená ku pas, amor i momentunan speshal huntu ku bo sernan kerí. Wendy's ta gradisí bo pa un otro aña di konfiansa i ta deseá pueblo di Aruba un felis Pasku i un próspero aña nobo. Wendy's, Wendy's ta felisidat. E foyeto. foyeto nobo di Kooyman a kaba di sali. Esaki ta nifiká mas inspirashon i deskuento pa abo. Sea bo ta un eksperto di konstrukshon òf un dekoradó di kas, den nos foyeto nobo tin tur loke bo tin mester pa bo proyekto ta eksitoso. Deskubrí dilnan atraktivo riba hèrmènt, materialnan pa fèrf, dekorashon di kas i hopi mas. Pasa buska bo foyeto na e filial di Kooyman mas serka di bo òf shop online na kooymanbv.com. Kooyman, everything you need to succeed. Yo, Kachi Kachi t'ei bek! Ku kada kompra di un florin di weganan di number di loto, risibí bo sèt di number di Kachi Kachi grátis ariba e mesun ticket. Tur dia bo tin chèns di gana 1000 florin! Mas bo kumpra, mas number di Kachi Kachi bo ta haña i mas chèns pa gana! Fin di aña aki t'ei bira lekker! Ku Kachi Kachi, mas regalo pa bo den december! Ku Kachi Kachi, gana un Kachi Kachi! Ku weganan di Zodiac, Big Four i Lucky Tres! Ku Katochi, One Off i Multi-X! Pa merdia of anochi, ku weganan di Kòrsou, gana un Kachi Tur dia Kachi! chèns di gana 1000 Ku florin! Kachi Kachi! Sorteo di Kachi Kachi ta tuma lugar tur dia durante sorteo di anochi i djadumingo dos or di atardi. Kampaña ta válido te ku 31 di desèmber. Lotto e loteria di Aruba, kambiando bida. Disfrutá di e energia ku ta uni nos. For di Elmar pa henter Aruba. Un anochi di pas, bo ta sinti e calor. Gaita ta zona, ta fiesta den union. Iluminando den cada hogar. Un bon Pasco. Ta fin di aña, ban celebr'é. Iluminando Aruba cu alegria y cu amor nos ta contento cu bo punto nos curason. Luz ta bria den cada hogar, ta bria cu emocion. Ta trece nos mas cerca, ta trece nos mas cerca di amor y felicidad. Feliz Pasco! Y un aña nobo yena cu luz. Amor y paz. Ta e deseo di bo compania local Elmar. Un, dos y un, dos, tres y. Di chikito te grandi, kasi 76 mil siudadano ta nos kliente. Mas di 4 mil dunadó di trabou, mas ku 46 mil trahadó. E viudo, e huérfanonan tambe por konta ku nos i kasi 24 mil adulto mayor. SVB Aruba ta brinda e seguridat finansiero na tempu i korekto, ku servisio efisiente i ku empatia na tur kliente. Felis dia di fiesta na henter nos komunidat. Un próspero 2026, selebrando 40 aña di pais Aruba i SVB Aruba. SVB, seguridat pa Aruba su komunidat. Hi, bon dia. Bon dia. Nos ta biaha huntu awe? Yes, nos ta e trip ku I finally get out of the group chat. Girls trip! Esaki lo ta e boarding pass. Di Aeropuerto Internacional Reina Beatrix pa unda cu ta, sea ta Brasil of cualkier otro destinacion. Bo aventura ta cuminsa aki nan. Mundo ta den bo man. Y Aruba Airport ke comparti e magia cu bo. Pa asina abo tin chance pa gana Santa su regalo di fin di aña. Stap 1. Upload un potret riba Facebook di e persona cu abo ke bay riba un aventura cu ne. Stap 2. Skibi unda bo lo ke bay y cua ta bo aerolínea favorito. Stap 3. Tag Queen Beatrix International Airport y usa e hashtag Mundo ta den bo man. Stap 4. Post. Pa asina abo por tin e chance pa ta un di e ganadornan. Di nos famia. generashon pa generashon. Nos ta desea bo felis aña y tur cos bon. Solo un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Semper contento di tei hunto cu bosnan un biaha mas pa nos informa bo, entretene bo y bo mes sa, laga bo sa ki tur tin awe pa loke ta informacion y entretene bo tambe. Bon apetit si bo ta bay come un bon probecho. Mi kier acorda bo mesora cu Gloria ta habri. Na Gloria bo por come na Olive Garden, PF Chang, Pizza Pizza Ice Cream, tambe Let Us Eat, Y Pizza Pizza y tambe Starbucks ta habri. Pasa un rato, e ta un lugar caminda hasta tin un area priva cu bo por pone celebracionnan tambe. Nan mes ta pone tur e buffet catering pa bo tambe di nan restaurantnan renombra cu nan tin aya na Gloria. P'esey, nan ta warda bo. Pasa un rato awor aki, pasa rato nan dushi, bou djun dak, tur costey, bo por bira un pelicula tambe y hunga, laga e muchanan hunga den stay and play. Pasa un ratu. Taco Bell tin bo soft taco, bo hard taco, quesadilla, chalupa, burrito, fiesta fry supreme. Taco Bell ta e fast food di mas barato esun di mas dushi. Meskos mi kier acorda bo ariba e steak grilled cheese burrito. Steak grilled cheese burrito cu tambe ta riba mercado na e momentonan aki y corda tambe cu awor aki den weekend cos ta completo. Si, every weekend in December. Big Bell Nights, un kos kompleto pa un prijs spesial. Esei ta ku Taco Bell henter e wikènt aki den luna di desèmber. Awe, mañan, djadumingo nan ta on ku un special ku nan a pone pa bo. Ritz ta keda na Sabaneta, Dakota, LG Smith Boulevard i tambe na Bubali. Awor aki nan tin kuminda kayente. Nan tin un lunch special pa tur kliente. Bin un rato bin pidi di bo, bai kuné, e ta hopi gustá, hopi papiá di dje. I tambe na Ritz bo por haya bo basket tambe si bo ke durante dia, bo hamburger. Den dia tin desayuno i e supernan sabroso ta warda bo na un di e Ritznan. Urataka Center tin lunch special awor aki. Na Santa Cruz bo ta desvia bai Urataka Center. Aparte bo por dal un bon serbes friu, bo por saborea tambe un dushi comida cayente. Merdia. Esey ta na Urataka Center. Figo na Dakota. Ban pega cu Ritz Dakota. Comida dushi. E nan tin e, con ta yama? E e pasta, bo mes por crea bo mes un pasta. Anto esey ta na Figo. Prepará, bai bo meta bisa nan asina mi kere, mi kere ku shrimps of mi kere ku esaki, mi kere ku esei, nan ta prepar'é pa bo. Pizza tambe meskos, na Figo, Dakota, habrí djawo te ku oranan di anochi. Terras Bar and Café tambe ta warda bo. Terras Bar and Café ta keda na Sabaneta, ta habri sinkor awe pa bo pasa, saboriá un koi bebe, dal un drinks i tambe kome algo sabroso. Esei ta na Terras Bar and Café ku ta warda ariba abo awe. Tambe Red Fish ta keda riba Sasaki na Orange Plaza. Pasa bishita nan un rato, bin come bo pisca, Quality Seafood Restaurant. Nan tin calco crioyo, nan tin cabaron, mochi di champou, pisca cora hemte, tur ta warda bo aya na Aroneis Food Express den Lifeng. Red fish, red fish, sorry, ku ta warda bo, ku e piská, e ta warda bo ku e kalkó krioyo, kabaron, mochi di jampou, filet di piská, bo ta haña, e manera bo ta wak e potret aki, un biña, un kabaron ku su coleslaw, etcetera. Aroneis Food Express ta den Lifeng, tambe nan ta warda bo, awor aki ku djesun florin ku sinkuenta sèn, bo kuminda kayente ta warda bo. Di dies ora i mei bo por bin kome kaba. Nos ta warda bo awor aki den Lifeng. Djesun florin ku sinkuenta sèn, bo ta sali ku bo tayo di kuminda. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, sandwich tan sabroso. Mainta shet torna ta habri, nan tin desayuno pa bo. Pasa na Wendy's, nos ta warda ariba bo. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba. Esei ta Kowloon. Bin un rato bin kome den nos dining room. Nos ta habrí, nos tin awor aki un menu tambe di temporada di Pasco ku ta e Jingle Bells i e Christmas Joy. 44,95 bo ta haña bo appetizer, kuminda i bo dessert. 44,95. Tambe pa 46,95 tambe tin un otro menu di Pasco pa bo. Esey ta na Kowloon cu ta habri awor aki. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda dilanti di Seaport Casino. Nan ta warda bo. The Grand Fish. Bin come bo pisca, bin come bo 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 appetizer, bo escargot, bo musselsnan masha dushi mes. Tur ta warda bo aya na The Grand Fish Seafood Restaurant dilanti Seaport Casino. Corda cu nan tin un Christmas menu tambe cu e appetizer, e main course y tambe dessert. Subway, Eat fresh, eat healthy. Esei ta ku Subway. Subway ta tur kaminda rònt di nos isla. E wrap, e sòp i e salada ta warda bo na Subway. Kafé Marilí, Stobá Rubiano. Bo tin gana komo un stobá rubiano? Ora bo pasa e retòndenan despues di Santana, na bo man drechi, bo ta hay'é. Marina Pirata. Tei pa bo seis ocha tardi nan ta habri pa bo bin saborea bo cuminda sabroso. Marina Pirata ta warda riba abo. Marina Pirata, seis ora we tardi. Sinta riba e pir rondona di pisca. Oxygen Cocktail Lounge tin bo cuminda cayente awor aki. Bin un rato e ta keda pariba di e post di ambulans na Wayaca. Awel Oxygen Cocktail Lounge tin cuminda cayente, bon prijs, bin come di bo. Kentucky Fried Chicken, Finger Lickin' Good ta keda diferente kaminda di nos isla. Anto dining room i e drive thru ta habrí. Mi ta invitá bo pasobra awor aki tambe bo tin e e e un bucket festivo ku nan ta pone diesinku pita kaliña, dos coleslaw, dos mashed potato, dos mac and cheese i kuater biscuit. Esei ta bai pa 79,95. Probechá Bai buska probecha di e special aki ku e djesinko pida galiña i e loke ta bin adishonal. KFC, Kentucky Fried Chicken. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Awe 50 mil leldo, 50 mil florin bo tin chèns di gana ku e loto di dia. Pasobra ayera ta tin un roll down. Loto sinku mañan 110 mil, mini mega plus pa awe 460 mil florin. Esei ta ku Aruba su loteria. Hunga bo wega di Instacash na bo rebendedor preferí bo ta hung'é i ora ku bo gana, bo mes sa, e mashin meta saka e ganadó, bo no mester wara sorteo. Tambe kòrda riba e Lucky Tree, wega di katochi, bo ta dal e multi riba dje, multi X, i bo ta multipliká e premionan ora ku abo gana. Marichi Printing ta kaminda bo bo print shirt. Nos tin tur size, tur kolor di shirt na Marichi Printing. Pasa bishita nos y si bo tin un evento, bo tin un actividad, bo ke pa tur hende ta bisti cu un shirt nechi, nos ta print nan pa bo. Nos tin tur color, tur size y nos ta print loke cu bo ke. Eden Garden ta habri ocho di mainta cu desayuno, koffie amor perfecto, te, desayuno. Nos tin un área privá tambe, kaminda bo por tene un selebrashon, un reunion. Awe mèrdia nos tin kumida kayente. Pasa bishitá nos na Eden Garden. Nos ta warda riba bo. Shownan hardcore ta kaminda ku bo abo por hasi ehersisio for di sinku or di mardugá kaba. Bin hasi ehersisio na hardcore te ku dies or di anochi. Habri aña bira miembro di hardcore i probechá di tur e mashinnan, ekiponan ku nan tin pa abo train. Bingo Aruba, te otro aña tin Bingo Aruba atrobe, kaminda Aruba kompleto ta hunga bingo. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, nos serbes nashonal, Serbes Balashi, kora bon, dal bo serbes Balashi, tapa kora. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta, e snack perfekto pa tur momento, ta di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo, unda ku abo yega. Den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, e kuminda pa bo maskota. Kòrda riba e dog chow, e puppy chow, e freskis pa e pushi i laga e e e maskota di bo biba largu. Tambe kòrda ku nan tin un kampaña, mil florin cash bo por gana òf tambe un aña di kuminda gratis di Purina. Pa bo partisipá, bo tin ku kumpra bintisinko florin òf mas di kuminda Purina i bo bai riba Facebook page di Kompra bo ta haya mas informashon unda bo tin ku kumpr'é. Prolift tin forklift di pallet jack. Nan showroom ta keda na Eagle Bowling. Buska di bo, ah, kargamentu nobo, ekipo nobo, electric, tur kos ta electric. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Tèstnan di sanger bo por hasi, tèstnan di sanger pa chèk bo kolesteròl, bo triglicerides, tèstnan di suker pa prevení diabetes, tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa. Laboratorio Familiar ta ei pa bo. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e casino ku abo mester bishitá pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Molen tin ambiente te ku tres or di siman, den fin di siman te ku sinku or seis or. Tambe, kòrda ku nan pafó tin un trùk na Molen ku bo por pasa saboriá bo kumindanan sabroso. Food Fit Birkenstock tambe ta ei pa bo. Anto Food Fit y Birkenstock tin sandalia, slof, sapato konfortabel, ortopédiko pa bo. P'esei, pasa un rato na Food Fit y Birkenstock riba LG. Smith Boulevard y bai ku tur loke abo tin mester, sapato, etc. Kòrda riba Backstage Salon, Backstage Salon ku tin su servisio di manicure y pedicure. La Moderna ta pa kusi pueblo. Nan tin paña pa henter famia. Esei ta La Moderna. Muchanan, paña nobo yega pa muchanan. Mayornan, atencion. Paña nobo yega pa muchanan aya na La Moderna pa kusi pueblo. Faha tambe tin, sombré pa canta dande. Bo tin e flus completo, carson, camisa, dashi. Pa hende muher tambe, pa e ser femenino, nos tin tur loke boso tin mester tambe pa e temporada di fin di aña boso luci tur momento. Nos ta warda bo aya na La Moderna. Island Finance ta kla pa yuda bo ku un loan. Abo kier hasi un buska un plaka pa bo kumpra un regalo, no solamente buska un regalo pero tambe si bo ta desea di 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 apart di regalo si bo kier hasi un biahe etcetera, awel e ora ei mi kier acorda bo pa bo pasa na Island Finance y ser un aña completo cu placa den bo saco. Do It Center y Super Do It Center ta keda na Camacuri, Sabaneta y tambe na Shaba. Nan ta warda ariba bo caminda cu abo por cumpra tur loke bo mester pa bo trabounan cu bo tin haci den carpinteria. Plywood rand cora, marine plywood, biga, lata, etc. Tur esei bo ta haya aya na Do It Center y Super Do It Center. Na Super Do It Center tin un supermarket cu su mes un bakery, bo por cumpra tur koba cas, pan fresco tambe, bolo, beleg, fruta, berdura, carni. Yega cerca nos, nos ta ei pa bo. Tambe tin un area cu ta bende paña, manera bo drenta, nos ta warda riba bo. Wing Tun Home Center, einan ta caminda cu abo por cumpra tur bo mueblesnan cu bo ta buscando pa bo cas. Habri aña cu mueblesnan nobo, nan no ta cera merdia, tende? Nan no ta cera merdia na Wing Tun. Nan ta habri awor aki, full december, nan no ta cera merdia, y djadomingo nan ta habri di nuebe pa dos. Djadomingo, nuebe or pa dos or Wing Tun ta habri, pasobra den bo tempo liber bo por bin shop tur loke bo mester. Tur loke ta muebles, kama, kashi, tambe bo ta haya tur tipo di weya, spil, kuadra i hopi kos mas ku abo tin mester na bo kas, bo ta haya nan na Wintun. Bo ta kanda rònt den trankil i bo ta wak kiko ta e kosnan ku bo tin mester ku ta útil na bo kas. Nos tin layaway plan tambe, bo ta paga poko poko sin interes. Cool Squad ta na San Nicolas, nan tin e Holidays Sale. Airconan Boreal ta bai na bon prijs. Cool Squad ta warda bo. Airconan tambe di 110 volt tambe nan tin pa bo. P'esei pasa un rato na Cool Squad y keda kla mesora ku bo airco nobo nobo. Esei ta Cool Squad na San Nicolas. Candle Oil, miho azeta, bòter kòrá, tapa pretu. Den tur supermerkado tin Candle Oil. Buska bo azeta di Candle Oil. Bequi Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Weganan di number di katochi, dos, tres, kuater sifra ku e premionan bon bon pagá. Esei ta Bequi Lottery. Ecotec tin e bakinan di sushi, awor ki tin prijs spesial pa fin di aña pa bo hasi e limpiesa nesesario. Esei ta ku Ecotec. Tambe pa bende yerba ku mata ta bai na un prijs i esun pa bende tur klasi sushi ta bai na un otro prijs. Tur ta bai ku prijs di deskuento pa e baki. Auto Car ta warda bo. Auto Car. Autonan nobo bo ta buskando? Awel habri aña den auto nobo na Auto Car. Auto Car tin bo auto nobo nobo pa bo habri aña. Nos ta sere deal mesora ku bo banko di preferensia. Kampion Self Service tambe ta ei pa bo. Piská fresko bo ke? Kampion tin champou. Champou hala hel. Bai buska di bo. Champou fresko. Na Kampion Champou. Nan tin tambe mulato, mulato pa bo temperá. E mulato tambe t'ei. Nan tin pa bo e filet di piská, filete, filete. Nan tin brazí, brazí, mulato, pargo tambe tin, piská kòrá na mochi. Tur esei tin na Kampion. Bo tin ku yega, bai ku bo champou fresko, bai ku bo mulato pa bo temperá, bai ku e pargo tambe. Kampion ta warda riba bo. I e filete piská, nada na di weso, puro filete. E frionan tambe ta ei na Kampion. E frionan sabroso. E kenka frio di lechi masha dushi mes. Bin buska di bo na Kampion. E ta bai manera pan kayente, hendenan ta gust'é. Mira nan aki, nechi nechi, pa bo bai kuné. Smart system sin e alarma i e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Nos tin patruina riba kaya. Habri aña sigur, habri aña ku e alarma i kamera di seguridat di Smart Systems. Tuma kontakto ku nan, 588 4259, i nan ta traha un koteisho pa bo. OxyPlus, kuater kapsul pa dia, ta rèk bo bida. Bon pa preshon di sanger, pa triglicerides, kolesteròl, tambe e ta bon pa kuida bo suku. Ke men tur e konan aki OxyPlus ta yuda bo. Na Botica Santa Cruz si bo kumpr'é, bo tin chèns di gana un flat screen TV. Kooiman ta warda riba bo. Kooiman, sí, Kooiman tin tur material pa arma bo kas paden i pafó. Nan tin pa bo e katalòg ku tur kos pa bo dòrna bo kas pa temporada di fin di aña. Tambe nos ta bende bo vèrf pa bo kas habri, pa bo habri bo aña di un kas fresko hevèrf. Tur esei ta di Kooiman ku ta keda den Avenida Wativos. Nan ta habri sheto di mainta pa sheto di anochi i djadomingo nuebe pa dos tambe nan ta habri. Wine and Dine su restaurant ta warda bo. Kòrda bo di ke pasa aki na playa ku tin lunch i dinner. Aki nan mete Wilhelminastraat. Café de Plaza na Seaport Marketplace tambe ta warda riba bo. I si bo ke tambe bo ta haya Surfside Beach Bar. Ku ta keda pabou di kura di airport, kanti awey, masha dushi lugá pa bo sinti nan, dal bo drinks, bo cocktail i disfrutá di e lamá. Òf den e área di hotel bo ta haña Sopranos, Salt and Pepper ku tin breakfast, lunch, dinner i tambe pa dinner bo por haña tambe karni na tango i tambe Fishes and More ku tin piská pa bo. Si bo ta deseá, kore bai tambe den e área di lamá bo ta haña Hadi Kurari i Mumba. breakfast, lunch, dinner y ambiente tambe den e zona aki. Airtec kier acorda bo ariba e airconan cu nan tin na playa. Curistad dos bo ta haya bo airco nobo nobo. Nan tin Santa's Choice, prijs special na momentonan aki. Probecha busca bo airco nobo, sinku shei 99, airco Midea, nuebe shei 99 bo ta haya bo Daizuki y asina di diferente marca. Gree tambe ta warda ariba bo. Airtec, sinku ocho tres, nuebe nuebe kuater kuater ta e number di telefon. Apex ta keda na Barcadera. Apex ta na Barcadera, nan tin cement fresco empaketá na Aruba, klinker, santo, bloki, pavers, tur ta warda bo na Apex. Yama nan, hasi bo transfer, nos ta bin deliver tur kos pa bo. Post Aruba NV tin e servisio korporativo pa bo kompania. No laga trabou di bode ku korir bira un doloi kabes pa bo. Hink'é den man di Post Aruba NV ku tin un servisio korporativo. Yama nan na 592 0804 i kla bo ta. Blossoms Restaurant, Temporada di fin di aña, e lugá aki ta on i ta kla pa nan kushina bo dilanti den mes di tempeñaki masha dushi mes. Fresco fresco kushina bo dilanti pa bo saboriá i disfrutá di e ambiente ku nan ta pone pa bo aya na Blossoms Restaurant. P'esei, tuma kontakto ku nan, nan tin un menu tambe P'e temporada aki di Hibachi Christmas Menu i e Chinese Christmas Menu. Tur dos menunan tin. Reservá, 586 3388. Un seis sinku ta e number di forense. Si abo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro di outo di kompania, nan tin tur informashon kaba. Esei ta danki na un seis sinku di forenses. A to Z. Roof and Home Restorations. Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, no ta problema pasobra nos ta eksperto. Nos ta e profesornan di decha dak, kita dak, pone dak, traha dak, tur kos ku tin te ber ku dak i tur tipo di dak. Tambe nos ta hasi trabou di construction. Nos por hasi renobashon, bijbouw, renobashon, tur kos nos por hasi pa bo, basha vloer, lanta muraya, no ta problema. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, etc. Esei ta Atco Heavy Equipment. Asta pa transportá container di un lugá pa otro, nos tin e ekiponan aki spesial na Atco Heavy Equipment. Office Systems ta e supermerkado pa tur kos di ofisina. Bo ta buskando algo pa bo administratie, por ehèmpel ordeners, pen, potlood, envelop, paperclips, tur kos ku bo tin mester pa ofisina, rèkinan etc. Nos tin nan pa bo. Bisa ka nos, papel pa print tambe nos tin diferente tamaño, envelopnan di diferente tamaño. Bin bishita nos na Office Systems. Kòrda ku nos tin tambe e stul di sit on desk. Esaki ta un stul ku bo por sinta oranan largo sin ku bo lomba ta wòrdu afektá. Nagico, Kòrda bon ku Nagico ta sigurá bo vehíkulo, Nagico ta sigurá bo propiedat. E ta sigurá seguro di bida, seguro di entiero i tur esaki i tambe seguro di biahe. Esei ta ku Nagico. Habri aña bon sigurá ku Nagico. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Bo mester kopa laba outo, bo shine bo outo, tapa di wiel, wiper, bo mester di tapijt, taira, bo mester di bateria, kos pa service auto, oil filter, air filter, fuel filter, spark plug, azeta. Bo mester order piesa tambe pasobra na Aruba bo ta haya. Nos ta hasi tur e trabou aki na CarQuest. Fast Ticket and Branch, 24/7 packages ta keda pariba di Wendy's Boulevard. Nan ta warda bo pa bende bo bo ticket pa bo bai biaha. Bo ke bai biaha? Awel, bai kumpra bo ticket na Fast Ticket and Branch ku ta keda pariba di Wendy's Boulevard. Un ofisina, personal atento pa na bo atenshon personal. Ecogas ta keda na Tagiflip i na San Nicolas patras di ex planta di refresco. Bo mester bòti gas chikito? Awel, bai pasa drive-thru. Mañan tambe nan ta habrí, djasabra. Bo ta paga na bentana. Despues nos mes ta saka e bòter bashí i pone e bòter yen pa bo. Esei ta ku Eco Gas i kampion ku tin bo champou, bo mulata bo por temperá ku no fes, pargo tur tei aya na Kampion Self Service. Laga nos kuminsá ku algun informashon awe. Nos tin den studio na momentonan aki dos miembro di parlamento ku a bin Trese algun informashon pa nos awe. Nos tin Carlos Bermudez i tambe señor John Hart ku ta di frakshon Berde, frakshon di avp. E motibu ku nan ta aki ta pasobra ku nan ke trese algun informashon pasobra tin reunionnan importante den Parlamento di Aruba. Patrick. Manera bo ta bisa, nos a kabi pasa tres dia di reunionnan intenso, a pasa diferente ley, entre otro a pasa e Primeramente e lem e ku ta regla e ministerionan di gobièrnu a pasa e presupuesto supletorio i despues djaranson a pasa e presupuesto di otro aña. Promé ku nos bai ku entrevista Patrick mi kier a informá si ku awe nos tin like and share nos ta pata pati premio awe ku abo no por pèrdè awe bo no por pèrdè pata pati premio mira nan aki nos tin pa bo Coca Cola, Malta Balashi, Cerbes Balashi, Buscuchi Festival, nos tin chips di Pringles tambe, un regalo completo. Nos tin Desti, detergente Desti tambe. Nos tin tambe envelopnan cu voucher di Wendy's, voucher di Taco Bell, voucher tambe di Princess Casino, Lotto, nos tin gasolin tambe, bon di gasolin. Ke men awe nos ta Pata pata di premio awe. Tambe water park nos tin premio di water park nos tin pa bo tambe pa di cinema bo wak pelicula ke menta kos completo nos tin pa bo awe na unda den e nieuws di Enfoke ora bo ta volg nos ariba Facebook page ok bo ta djis like bo ta share I nan ta bai saka awe ta kuater ganadó ta bai tin. Kuater ganadó ta bai tin di e premionan aki ku ta kla pa abo pasa buska na momento ku nos saka e ganadó. Ke men djis like en share i bo ta bai tambe ku premionan ku nos tin pa abo awe. Señor Hart, ta un di e promé presupuestonan ku bo a mak mei kompleto. Ki ta bo eksperiencia? Ki bo por bisa nos? Un felis felis merdia Patrick Speed y danki pa invitacion. Wel e experiencia cu mi por comparti ta cu ni maske cuanto strategia politico oposicion por haci den momento cu bo ta bay bek pa duna pueblo esey ta locual cu a resona den e sala di parlamento. Nos a ripara un un reunion publico cu diferente maneranan pa bin cu malicia. Bo ta wak un oposicion cu ta vota contra un lem, pero pro un amienda cu tin cu bay den e lem. Contradiccion total. Bo ta wak un fraccion di mep cu bo por bisa ta un, ami ta yama nan un fraccion di contradiccion. Bo ta bo ta pro un bestuurlijk akkoord, bo ta contra Rijkswet. Cu kico bo ta bezig? Lokual ku a resaltá ta ku gobièrnu a presentá un presupuesto, nos mas ku klaro nos ta tin nos preguntanan i nos a hasi diferente pregunta di kual gobièrnu a kontestá i nos ta tin mas pregunta i bo ta haña un un oposishon ku básikamente a disidí den reunion pa sera sprekerslijst. Bo ta maginá bo un eks minister di finansas no tin nesesidat pa hiba palabra durante un presupuesto, tratamentu di un presupuesto? Kiko ta bisa di bo? Ta bisa ku eigenlijk bo ta keur goed e presupuesto, pero tòg bo ta vota kontra. Ke men un un frakshon, mi ta bisa te hasta PPA, un un otro frakshon di kontradikshon. Lokual ku ta importante awor nos ta kanando bin kinan awa ta ta yobe, anto na regen kom zonneschijn. Lokual ku ta importante ta ku penshonadonan despues di e presupuesto aki nan ta bay haña un reforsá nan poder di kompra. 250 florin ta bolbe bin riba nan reparatietoeslag. Daar gaat het om. Esei ta e esensia di e presupuesto aki, duna bèk na e pueblo. Ke men, e ta un eksperensia sí, mi tin ku bisa, pasobra mas ku klaro ta ta tin hopi kos a tuma lugá. E amienda di señor Mike de Meza, colega Mike de Meza tabata un un sigur un punto di atencion. Nos a bisa y mi mes a hiba palabra, nos ta tin un otro pensamento riba esaki. Nos a sostene e e amienda, e esencia di di e amienda aki, solamente cu nos no ta di di opinion cu e tin cu bay den e lem. Pasobra cu e lem den e proceso cu e ta bay, e por crea un stagnacion pa cu e presupuesto. Esey tapoco no ta e bedoeling. Pero den e caso aki mep ta Insistí pa hasi esaki pasobra esei ta nan nan meta. Anto ora ami ta bisa ku ki kara bo ta bai bai ban bisa un intiero òf bo ta bai bishitá den dianan di Pasko bo ta bai papia ku penshonado anto bo ta bisa ami a vota kontra pa bo haña e 250 florinnan. Kon bo ta bai ora bo bisa un hende kondolensia den e kaso ku e hendenan di mep kinanan bo ta bisa bo sa kiko ami no ta ta pro pa bo haña un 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 poder di kompra mas mihó otro aña. Esei bo ta bisa esei ta e señal ku bo ta mandando. Bèrgwensa bo mester tin. Nos a para pa e presupuesto aki pasobra ku ta un presupuesto ku ta respondé na un yamado ku a bini for di tempu di kampaña kaba. Mester duna e penshonadonan bèk. I e penshonadonan ta bai haña bèk. Awor ei, un ratu pasá un penshonado krusando kaya bisa mi, Señor Hart, danki. Danki pa bo sa para pa nos. Pasobra realidat ta ku hendenan ta pasando trabou. Awor ki nada bo ta wak un 250 bolbe wòrdu wòrdu agregá i ku Dios su poder nos por sigui traha riba un pa mi sa so imagina bo no nos no tin un aña ta gobernando el a bai na 500 nos meta ta pa yega na 750 ke nos ta bai rekordá e gobièrnu aki ku tin ku e tin ku nos tin ku kumpli ku e promesa aki. Dus esei ta e experiencia te awor. Nos ta den un pressure cooker si, como politiconan cu a cabi drenta, pasobra bo ta siña hopi den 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 e corto periodo kinanan. Reunionnan maratonico, pero nos a termine y awor kinanan nos por enfoca pa 2026. Aparte e 250 florinki no, e ta bay pa tur pensionado of esun di SVB so? Por ehempel ex ambtenaren tambe tin? Tur pensionado. Tur. Tur pensionado. Esei ta e señal ku. I bo sa mas o menos kuantu ki presupuesto adishonal esaki tabata afektá pa gobièrnu? Den su totalidat? Kuarenta i piko mion. Nos ta papiando un total di entre kuarenta i kuarenta ku sinkuenta mion. Wow, pa. Sí, sí. I esei ta, atrobe, esei ta kon bo ta, bo ta bisa ku bo kier duna bèk na e pueblo aki. Mi nos a skucha oposishon papia hopi, nan a bin ku moshonnan hopi populista. Pero dikon ora bo ta tin e oportunidat pa a duna bèk bo no a hasi el? Anto ora bo ta presentá moshonnan ku ta awor aki nan nan ta bisa mosterd na de maaltijd. No, ora bo ta tin e oportunidat pa hasié bo mester hasié, bo no hasié. Awor aki nan bo tin ku sinta den tribuna, anto laga e wega wòrdu hungá. Awor aki nan tin un otro gobièrnu, un otro mentalidat, un otro pensamentu. E challenge mas grandi, bisa bo bèrdat Patrick, ta I ta un kos ku ami ku Carlos ta papia hopi, ku frakshon tambe, kon nos por yuda elevá e nivel di polítika. Ora bo wak kon supletuario begroting a bai, kon lem a bai, e tratamentu di e presupuesto, e nivel ku ta wòrdu hibá dor di kontrinkante polítika. Mi ta kòrda kon kon nan a a señora Croes, eks premier, a baha di nivel. Richting un kolega Mozenin. Anto bo ta bisa ta kon kon nos ta bai elevá? Kon kon bo por selebrá 40 aña si bo ta bai papia asina aki ku kolega? No nos tin ku bai riba kontenido, pero no ta skohe pa bai riba kontenido. Redashi ruman. So Esei e meta t'ei, e veli meta t'ei. Exactamente. Anto esei ta mi punto. Anto e Shomar hiba redo p'e i el bai. Anto si nos ke kambia nivel di politika anto nos tin ku keda riba kontenido pero hopi biaha nan ta tir'é pero nan mes ta nan ta bo sa nos mei sala nos tin un paki drop no anto anto bo por kohe drop pero e te e pa mi simbolikamente ke men ke nivel ta drop e nivel ta drop gewoon tin biaha den sala ku mi ta bisa no tin nodi i enanan nos tin trabou pa hasi pa keda mantene nivel Pa asina kinan nos por keda riba kontenido pasobra e pueblo a kansa di e tipo di politikanan aki. Esaki no ta hiba e pais dilanti. Lokual ku ta hiba e pais dilanti ta ora bo ta wak ku tin invershonnan ta bai wòrdu hiba pa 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 nos pa nos grandinan. Nos ta bai wak por ehemplo señor Herdey a papia over di un kambio di direkshon pa ku vivienda. Esei ta e diskushon ku nos tin ku hiba. Anto bo a skucha un parlamentario di mep yera i mi a kuestion'é tambe, e ta papia di ku e koki ta bai kousa un un problema grandi pa e fondonan di penshun, pasobra ku na 2031 e ta bai kousa hopi daño etcetera. Anto mi ta pone mi mes. Nos ta bai nos ta bai pidi, mi ta kere ta bon mirando ku esei e deklarashon i nos ta bai pidi señor Jacobs pasa parlamento e orenan pa pueblo tambe por skucha kiko realmente ta e situacion. Anto, a mi ta pone mi mes e ora ei, ke men e grandi no merece 250. No, esei, pero esei ta e señal ku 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 fraccion di mep y PPA a manda pa tur pensionado. Ke men awo kinan den di Pasco, kana bai drenta kas pa kas, anto laga nan wak ku realmente abo no ta tin curason pa e pueblo aki. Pero ruman, den campaña nan a haya nan nan señal caba, pasobra nan a bisa nan, aki den mes ta hende di mep a bin pa entrevista y nan a bisa nan, no a bisa nos den aire kinan, ku hende ta bisa ku nan no tin con nan frigidair ta bashi. Nan a bisa nan, i nan me a bisa mi teki den. Anto awor bo ta wak e grandi, no su sèn no ta yega pa paga su koriente ku a subi den gobernashon di mep por ret tempu ayá. Nan a hisa e preis di awa i koriente pasobra nan a no a hedge, nan a pone ku web a bai den kòrá, Elmar a bai den kòrá ku nan mester a oumentá e preis. Tur e konan aki a sosodé. Nan a bin ku yen di oumento di BBO, BBO aan de grens. Tur e konan nan a kita remedi for dje grandinan, tur e koe a afektá nan poder di kompra. Anto awor ki bo ta kontra pa 250 florin? Exacto. Mi ke men, Esei ta e. E ta sona manera straño. Anto mi ke men un hende ku ta vrede ayera ora mi a skuch'é ta hasi un show ku ful un video sali fi parlamento kiko kuestioná e 250 ku ta bai afektá futuro generashonnan etcetera etcetera. Wa tin un dicho ta bisa no Speed, tin un dicho ta bisa let those who have watered be watered. Esunnan ku a duna laga nan haña awo. Anto esei ta e mentalidat ku nos tin, e gobièrnu aki tin i e parlamento aki ta sostené ban duna bèk na nos grandinan awo ku por. I esei ta lokual ku a tuma lugá. Ke men ora ku frakshon di mep a kere ku nan a den tur nan strategia ku e lòbimento ku kolega de mesa laga nos no lubidá kiko e hendenan ki ta kapas di hasi. Nan mentalidat, kaminda ku nos ta bin pa konstruí, nan tin un mentalidat pa destruí. I esei bo ta wak e bèk i e kontradikshon ta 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 manera ta bisa e ta e ta un rode draad konstantemente. Bo ta pro bestuurlijk akkoord, bo ke pa bin ku Rijkswet, awor kinan bo ta kontra Rijkswet. Bo ta pro e amienda, bo ta kontra e lem. Pero e lem ta e amienda ta parti di e lem. Pero bo bo ta kontradisi bo mes si. Pero na final di dia, lokual ku ta importante ta, esei ta e mensahe ku nos a bin pa trese ta, 2026 ta un aña bendishoná pa pais Aruba ku e presupuesto aki pasobra nos penshonadonan ta bin haña bèk. Anto esei ta lokual ku nos a kore kampaña kuné, esei ta lokual ku nos a bisa nos penshonadonan i nos ta kumpliendo ku esaki. I ami komo un parlamentario mi ta orguyoso di bisa ama para pa esaki, mi a para pa e presupuesto aki. Awor ki pa luna, si bo ta un pareha, tur dos ku tin penshun di SVB, kada un a bai dilanti, ke n'e kas ei so, mil florin pa luna. Exactamente. Sí. Carlos. Esei te. Um, Speed Patrick, un uh, felis tardi, un felis tardi pa boso fiel seguidornan. Um, ta asina ku nos a pasa un algun dia, um, manera kolega John a bisa, maratóniko den, uh, den parlamento. Um, mi kier a para un rato keto tòg na e asuntu di e, e lem ku e amienda di señor De Meza. Um, den parlamento bo ta tende nan ta trese dilanti komo si fuera nan ta para 100% tras di De Meza, pero esaki ta un mentira. Nan no ta para niun momento tras di señor De Meza, pasobra nos sa den pasado kiko a pasa, nos sa tambe dikon De Meza ta den e situashon aki, pero pakiko mi ta bisa esaki? Pasobra na momento ku nos a akordá e lem i mientras ku manera ku kolega a kaba di splika e amienda ta hinká den e lem, e dia ku nos ta trata e begroting di pa binti binti seis, presupuesto binti binti seis, señor Edgard Vrolijk ta sintá den sala di parlamento anto e ta ekspresá lo siguiente. E ta bisa, Pa bo tin un presupuesto, bo mester tin un lem. Kòrda bon, e leme nos a akord'é, no? Pero e sa pakiko nan a vota pro e amienda kontra e lem, pasobra nan meta ta pa e lemki bai pega na gobernador. Anto ora ku e leme bai pega na gobernador, bo ta pega e presupuesto. Ke men niun rato e meta tabata pa para tras di señor de Meza. E meta tabata ta pa pega e presupuesto. Pero manera nos ta bisa, bo por purba un, bo por purba dos, pero e e gabinete avp Futuro ta pará na number sero pa bo kaba. Ke men nos a regla ku e tal manera ku nos e presupuesto a pasa trankilo, ku nos por kuminsá goberná e pais aki manera debe ser. I nan no a gusta. Nan no a gusta, naturalmente, nan a purba di pusha un siguiente amienda, anto ku tampoko e e e kos a faya. Anto einan bo ta mira, manera mi kolega kabi bisa, e e malisia den e hendenan aki. E malisia ta e kos ku ta ku ta drai rònt di nan. Niun dia, hopi bia mi ta bisa den parlamento, niun dia bo por drenta e parlamento bisa bo sa mi ta kontento ku e e grandinan ta bai haya 250 florin. Ya, nos tambe por a dun'é, pero nos ta kontento. Nan no ta kontento. Ruman, si bo ta kontra mi, bo no mester papia. Exactamente, exactamente. Pa bo sali bisa koe. Pero, Speed, mi kier a para un rato keto n'esaki. Wak, e lider di fraccion di oposicion ta drenta den sala di parlamento ta bisa un bon presupuesto, mi ta contento cu nan ta bay sigui mi maneho, un bla bla bla, pero contra. Contra. Awor, e mas, mas leu e ta sali for e porta di parlamento, e ta topa ku boso na mes, koleganan di boso na mes, bintikuater ora, e ta bisa, Nos a kaba di akordá, aprobá e presupuesto di binti binti. Kua nos? Kua nos? Anto esaki ta loke mi ta lamentá, e manera di hiba polítika. Anto, papiando di e presupuesto aki, e punto aki mi ka touch. Señor Edgard Vrolijk ta un maestro di skol. Señor Edward Pieters ta un maestro di skol. Añasnan, 30 aña, e, e educadornan aki no a haya un, un cambio di, di salarial. Awor e presupuesto aki tin un, den fase un tin 16 miyon reserva pa e maestronan aki por haya un adaptacion salarial. Awor, dos docente di skol ta bay contra e presupuesto. Osea, banda ku nan no kier pa e grandinan haya 250, awor nan kier pa e maestronan tambe haya un aumento di salario. Awor ta kiko bo ta? Anto e fonan ora ku bo ta bo ta den bo libertat bo ta sinta grita ku no e maestronan mester haya plaka, nos tin ku trese kambio, pero e momento ku bo mester a vota pro un presupuesto pa nan haya e plaka, bo ta bai kompletamente kontra. Anto e ora mi ta bisa ta kiko nan ta bezig kuné. Pero esaki ami sa. Mi ta kere nos tur mientras tanto sa. E hendenan aki no tin e kurason pa e pais aki. Nan no ke mira nos grandinan bai dilanti. Nan no ke mira e edukadornan bai dilanti. Nan no ke mira e famianan ku tin muchanan handicap bai dilanti. Pasobra esei tambe ta bai wòrdu hinká den presupuesto. Nan no ke mira pais Aruba en general Bai dilanti, nos mucha skolnan, schooluitkering, nos a subi e bijstand pa esnan di menos rekurso, asta tur e kosnan kritika so nan haya. P'esei mi ta bisa niun dia nan ta drenta den parlamento bisa boso kiko, bo sa gobierno pabien pa loke boso a hasi. Esaki si bo ta tende tur dia. Nos tin un plan. Nos ta tin un plan. Nos ta tin, pero bo ta tin sinku shei miyon surplus, zogenaamd. Pero pakiko bo no duna pueblo bek den tur e shete aña i mei ni? Shete aña i mei ba sinta kastigá pueblo, trapa riba pueblo. Manera mi ta bisa, ora pueblo ta na rudia ta pidi bo un ayudo, bo ta bo no ta hasi kaso di pueblo. Anto awor ku bo ta den oposishon, awor bo tin solushon pa tur kos, no? I mi ta kere si tin un mensahe ku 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 lo tin ku resaltá ta ku bon intenshon so no ta sufisiente pa manehá un pais. Bo mester tin ehekushon. Bo por bo por keda papia ku bo ta tin e intenshon di duna bèk, pero bo no a dun'é. Exactamente. Anto, Remedi tambe na kita, na duna bek. Bon duna bek. Ta, ta gabinete avp Futuro ta bin dun'e bek. Anto esei ta e diferencia mas grandi cu tin, ta cu nos ta ehecuta. E gobierno aki ta ehecuta y nos como parlamento wak, no, nos, nos ta critico tambe. Y hopi bia nos a bisa nos den parlamento tambe, tin conan cu den parlamento nos tin cu enfoca pa drecha nan. Ora cu nos ta papia di eleva politica, Ta berdad, tin caminda cu nos ta nos ta diferencia di opinion y tin caminda nos ta duna opi nos ta duna razon. Claro, Preguntanan claro. tin cu worde contesta. Pero awor si bo ta tin tanto pregunta asina, no, pakico bo ta bo ta bo ta scoge pa no papia? Exactamente. Anto bo ta yora mainta trempan cu bo bo no ta haya mucho minuut pa papia. Ta Pero increíble. pero Speed, remedi, ehempel loke bo a caba di menciona. Atrobe, mi ke men mi sa ku bo ta den oposishon, pero hopi di e remedionan a wòrdu duná bèk na pueblo. Pero kiko nan ta bai bisa? No, falta tres, falta kuatro. Ke men kritika solamente en bes di bisa bo sa nos ta kontento ku pueblo. Bo, boso kita tur. Sí, pero p'esei, pero mi, no, loke mi ta bisa, momento ku falta, bo ta tende nan ta grita, falta tres, falta kuatro. Pero esei ta e mentalidat. No tin niun momento di positivismo. Awor mi ta komprende bo ta den oposishon, Pero mi ke men tin un kaminda tambe bo mester tin un kurason ku ta bati ku bo sa kurason di ser humano bo ta bisa bo sa kiko mi ta kontento bèrdat p'e grandinan aki. Semper mi ta bisa esaki. Bo mag di bisa asta danki ta nos nos presupue òf nos surplus ku nos a krea nan ta haya bisa algo pero sea positivo pasobra nos mester mustra bèrdat ku nos kier e pais aki bon i nos ta mira di e tempu tiki ku nos tin den parlamento nos ta mira ku nada positivo no ta sali for di oposishon. Nos tin ku bai wak si señor Pieters ta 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 bai kambia e manera ei tambe, pero te ku ainda mi ta mira e ta muchu pegá ku nan, anto el a kuminsá pega tambe ku e e e manera ei. Pero mi mi tin speransa ku e señor Pieters ki No, señor Pieters ta por bai bon wak e e kos ki na un otro manera. Bon kolega. Sigur, sigur. Solamente Nos ta ku papia den ku su ne. speech nos ta ripará si ku ta Otmar ta papia. Otmar, e kompas kompas di Otmar ta na palabra. Na mi bisa esaki prome mi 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 kaba ku mi parti no. Nos a papia hopi over di fe, speransa, amor. Pero la mi Falta agrega un, falta esa, un. falta un. So 2026 e mester ta fe, speransa, amor i resultadonan di investigashon. Exactamente. Laga mi bisa esaki. Durante e e tres dianan aki nos a papia ho no a wòrdu pa bisa hopi over di ta tin tres pregunta over di situashon di Gerlin. Over di su biahamentu etc. Ami tin un pregunta. Ken a beneficia den ful e deal aki di Eagle LNG? Ken a beneficia realmente over di ful e asunto di Citgo? Contestanan ki tin cu yega Parlamento. Anto 2026, esey ta locual cu ami ke, hunto cu Carlos, coleganan, pa nos tin claridad, pa pueblo haya claridad over di transparencia. Pasobra si nos ta papia di transparencia, ban papia di e cosnan aki. Sa ki ta e cosnan cu ta bibando den nos pueblo realmente. Bo tin un 350 miyon di Citgo. Hallo? Sí, esaki ta contestanan cu di nos colega Arthur Dowers nos ke nos ta. Pero nan ta un caminda cu bos tin trabou pa haci. Nos tin hopi trabou. Mi ta sinti cu gobierno a mane lo mai e investigacion ey a cuminsa papia di con nan ta bay realoca e refineria, bin cu industria nobo cu tambe ta bon, pero bo no bin cu nada di riba nan tin cu hacié limpi. Y ta kere gobierno tin 350 miyon pa hacié limpi. Ke men Bon por laga hende aki walk away. Nos Un ke hende a cobra Hamas. placa p'e koe. Y nos ke Correcto, claridad riba correcto. esaki. Y esey, sí. Esey ta loke nos ta nos ta spera di nos colega Arthur Dowers pa trece claridad p'esey. Tin un investigacion grandi ami cu bosnan como parlamento tin cu cuminsa haci y puntra minister di deporte en cuanto 12 pal di luz cu a wordo cumpra na Colombia cu nunca a yega Aruba. Nos mes ta bifit boso algun informashonnan aki pa boso pidi minister. Mi ke mi ke sa si e pai lusnan aki ta na Aruba, si a paga pa nan I dikon i dikon nan no yega Aruba. Sí, boso. Hopi bon. Nos ta no, tur informashon ta wèlkom. Ayera mi tende kolega Dowers menshoná esei ku e por ta e barko tin ku pasa Colombia i no wak si e e pali lusnan ta ei pa bin di bia Aruba, E pero tin un kisas aña nan ke no ta ei yega. mes. E Sí. tin un aña ke no ke no a yega Aruba nunka. No, ta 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 kosnan ku nos tin ku wak e e tur e kosnan aki ta hopi importante pa nos sa kiko a pasa, kiko ta pasa ku plaka di pueblo. Pasobra den e gabinete avp Futuro aki bo ta mira den ehekushon nan ta mustra bo tambe e plaka presupuestá unda el a bai. Anto nos sa ku e gobièrnu anterior plaka nos no sa unda e plaka a bai. E plakanan ta gone. Manera bo ta bisa nan, nan ta kumpra kosnan, nunka nan ta yega Aruba i i si nan a keda sintá, nunka e e e pali lusnan kin ta yega yega Aruba. Anto bon sa e ora ta ken ka bai ku e plaka. Paso nos sa e tur e wega di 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 verduister plakanan akinan den Asu mes nos tin un nos tin un problema andando ke ta bai ku ku esei tambe mi no ta komprendé. Mi no ke hinka Openbare Ministerie aki den asuntu, Pero si ta Wancho di Nort bou pali kuihi na pasa la horta dos kos na na un luga ei, Wancho ta será, anto bo ta haya hende ku ta lembe 158 mil florin si mi no ta inherá, anto bo bandoná Aruba trankil, anto den ora ku nan ta bai trata su kaso e ta ni na Aruba. So, bo sa ta kone ku mi ta bisa pero ku ki liña nos ta midi? Bo manera ta parse manera un ku ora ku ta trata di e hendenan di partido kontrario, anto ora si OM por sali fuerte riba dje, anto ora ku ta e partido hel, OM ta manera drumí òf nan di diripiente nan nan ta drùk. Pero manera mi ta bisa, esaki ta un kos ku nos tin ku figure out kiko ta pasando, paso ta falta di personal òf ta falta di personal kapasitá, pero Algo no ta bon, pasobra momento cu bo trece duda den pueblo na bo parti hudicial, nos tin un problema serio. Señor Bermudez bo a campaña hopi durante campaña pa e pueblo di Noord. Unda Noord por mira progreso den e presupuesto di otro aña? Patrick, bon pregunta. Loke, manera cu mi a bisa den mi entrevista anterior, nos di Noord ta hendenan humilde, nos no kier luho. Anto nos kier mira awor aki pa cuminsa Nos kamindanan di asfalt. Kòrda bon, asfalt no ta luho mas. Asfalt awor aki ta un nesesidat no solamente pa Nort, pero pa Aruba en general. Nos ke mira nos kareteranan drechá. Nos ke mira iluminashon. Pa iluminashon, pasobra bo ta mira poko antisosial a kuminsá lanta kabes atrobe, pero kaminda bo tin iluminashon, e bo ta baha e tendensia di hendenan aki pa purba di hasi algu algu robes. Ban di kamindanan nos ke mira drechá, Patrick. Awe mainta trobe, mi sa, tin taksistanan, tin mas hende ku a reklamá ora bo kohe e kaminda di Wendy's na Palm Beach nan direkshon di di Superfood òf biniendo playa laga nos bisa. Mi segun mi mira bos tambe a pas'é aki den nan. Awe mainta mi ta bolbe wai kohe, ora mi pasa mi ta bisa, kiko ta pasando na e lugá aki? Mi ke niun hende no ta tuma akshon. E hendenan di banda di kaminda mester ta responsabel tambe. Nan ta mir'é i nan no ta aktua. E Speed, einan ta kaminda mi ke bai. Wak, ami ta bisa, mi ke nos tin ku gara e kosnan aki ku man fuerte. Esaki ta un señal tambe ku mi ta duna minister di infrastruktura. Bo tin ku wak, wak, ruman, esaki ta bo kaminda ku bo tin ku kumpli kuné. Bo tin ku mantené. Si bo no mantené, mi ta na bo un warskuwe. Mi ta bolbe bin despues di dos, tres siman. Si bo no bo ta di dos, di tres, ta game over. Pakiko? Pasobra nos mester tene kuenta ku nos pais ta drai ariba turismo. Anto turismo tambe ta wak tur kiko ta pasa rond. Banda di e e beach blanco bunitonan ku nos tin, pero nan ke mira un pais limpi. Un pais limpi ta atrae mas turismo, ta atrae mas hendenan ku ke bin invester aki na e pais. Pasobra nan ta mira ta un pais ku ta progresá, un pais ta bai dilanti, un pais responsabel ku ke tene e pais limpi i e nan ta e ora nan ta bai haya un konfiansa ku nan ta bin invester aki na e pais. Einan nos ke bai. Ami ke mira nos kareteranan drechá wòrdu mantené limpi. Anto banda di esei lo bai tin algun kos mas ku mi lo bai proponé pa pa Nort kaminda ku pasobra Nort ke mira tambe ku Nort ta wòrdu rekordá pasobra manera mi a bisa anteriormente tambe ta parse ku ta durante kampaña nan sa unda e distrikto di Nort ta keda anto durante di gobernashon Nort ta wòrdu lubidá konstantemente i ami a bisa e biaha aki no mas e biaha aki Nort a haya su loke Nort mester haya, Nort a pidi, no hopi kos, pero Nort kier mira ku Nort tambe ta haya su atenshon manera otronan ta haya nan atenshon. No komprende mi malo no, pasobra ami tambe kier pa tur lugá wòrdu drechá. Poko poko. Nos ta papia di renobashon di Oranjestad, por ehèmpel, ta algu ami ta sumamente kontentu kuné, ku mi ta mira progreso. Nos ta mira den e presupuesto renobacion tambe di San Nicolas, cual mi ta kere ta necesidad. San Nicolas tambe a wordo renoba of a lubida pa hopi tempo. Awo mi ke mi ke mira renobacion di Noord tambe den e lista ei. Claro. Bo ta comprende? Pasobra bo por laga Noord afo. Pasobra ora nos papia di turismo, pilar economico na unda ta? E ta hinca den Noord aya. Ke men nos ke mira cu Noord tambe ta haya e balor. Bo comprende? Hendenan di Noord ta bisa mi, Carlos, bo sa. Linea Park ora bo nan ta sumamente contento cune. Pone machine pa hendenan por haci un ehercicio, e gabinete anterior ta bini, ningun mantencion, nan no ta worry cu cos di placa benta afo. Anto na Noord tambe bo ta tende hende ta bisa, bo sa kico Carlos, por ta na Noord tambe mester tin un espacio caminda bo ta haya un par di machine ey cu hende por bo sa haci un ehercicio. P'esei ta koco nos ta bay nos ta bay traha riba dje, pasobra nan ta e peticion aki ami ke wak si e peticion ta bin di e districto en general. Anto ora e districto general ta bisa no esaki ta anto e ora nos ta bai traha riba e punto dei. Carlos hopi danki John danki pa bo bishita y un bo tin un ko mas na Si, final. mi tin un ko mas paso mi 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 toch mi ta haña ele toch hopi alarmante nos ta tin presidente di SIWA a bin kinan Si, señor Henriquez. Señor Henriquez y mi a scucha e entrevista y mi a keda hopi preocupa eigenlijk cu tur su declaracionnan. Mi ta kere ku e ta hopi alarmante i pa mi e ta aanleiding pa bai hasi preguntanan hopi konkreto na minister. Mi a hasi algun pregunta kaba. Pero mi ta kere di kinan kaba mi ta mi ta mi ta mi ta bisa señor den caso kinan Dowers no. Energia. Minister Energia, Dowers pa e cuminsa prepara pa e bin parlamento. Minister nos ta bay cuminsa prepara e koffie otro aña nos ta bay cuminsa yama bo pa un vragenuur pasobra e conan cu a wordo menciona akinanan nan ta preocupante. Dus si mi comprende bon basa riba e declaracionnan aki basicamente hendenan ki kier a cambia statuut y sin duna parlamento ningun Kita poder di parlamento. Kita poder di parlamento. Anto te hendenan Pa un aki patrimonio di pueblo. Te hendenan aki ta papia di hoffa, ah, ku autonomia. No, no, mi ta kere mi kier gewoon mention to touch e tema aki un rato y terminando na bisa e pueblo di Aruba bosonan tambe un un sa felis dianan di Pasco ku famia y un prospero aña 2026. Nos ta sa ki ta nos prome periodo den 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 parlamento pero mi ta kere mi ta spera ku pueblo di Aruba a kuminsá konosé nos karanan i ku nos ta ei pa sirbi pueblo i nos mi ta kere ku e presupuesto 2026 ta un muestra ku dunando bek na pueblo esei nos a bin pa hasi. E Eagle LNG tambe bos tin ku atendé kuné pasobra el a bai ku NDA i niun hende no sa kiko a pasa i te awe nada un bin tampoko. Exacto. Pasobra bo sconde nada pa parlamento. Mi kimente bo ta sconde cona pa parlamento, sconde pa henter e pueblo, pero ora cu bo bay robes ta pueblo tin cu paga. Y esey ta e e pregunta ney ta na gobierno caba pa nan bin parlamento. Patrick Smith mi kier a finalisa cu esaki, gradici boso un biaha mas pa e invitacion. Ta asina cu nos kier a menciona esaki no, ta importante cu e amienda di di Mike de Meza, manera mi a bisa ta malicia so tin dje, pero aki bo ta mira cu nan ta bisa ok ban manda e coki Hulanda, Bo sa, si tin kaso nos ta manda Hulanda. Hulanda ta e hendenan aki ku nan a yama pirata, no? Ke men, e hendenan ku nan ta bisa, no, bon por bai Rijkswet ku nan, pasobra ta hulandes ta kiko. Pero awor aki tòg nan ta, nan ta firma algo, bai di akuerdo pa manda algo Hulanda, un kaso Hulanda. Pero esei ta un otro topiko nos ta bai tochi otro bia. Mi kier a felisitá nos penshonadonan. Mi kier a felisitá nos penshonado di Aruba en general i nos hendenan di Nort. Mi kier a felisitá nos maestronan di skol kaminda nan ta por fin nan ta bai haya un oumento salarial, anto esaki tin dieseis miyon reservá pa nan. Esei ta fase uno. Anto mi kier a felisitá Aruba en general pasobra nos GDP a bati na ocho miyon. El a subi, ke men progreso ekonómiko ta bayendo den bon direkshon i segun e pronóstikonan ku nos a risibí for di Minister di Finansia pa aña 2028 nos 2028, 2029 nos ta rònt di 50% di e debe, 50% di e GDP. Ke men nos ta bayendo den super bon direkshon, anto p'esei mi tin ku felisitá gabinete avp Futuro i naturalmente e pueblo di Aruba pasobra nan ta bai keda haya mas i mas. Danki rumannan. Danki ruman tur kos bon felis dia di fiesta pa boso tambe. Ke men shornan si ta bon pa 2025 ya kaba e reparatie toeslag a aumenta ku 250 florin pa luna esei a nifiká pa anualmente 3000 florin extra ariba plaka di nos pensionadonan pa 2025 na 2026 A bin un otro aumento cu dia 30 nan ta haya prome, dia 30 di december nan ta haya prome cu ta un 250 florin mas cu ta un otro aumento anual di 3000 florin. Esey ta nifica cu loke cu e lider di avp a priminti e ta cumpliendo cune. Hunto naturalmente avp Futuro cu tambe a bay di acuerdo den e momento cu nan a cuminsa negocia gobernacion nan a bay di acuerdo cu esaki. E aumento di 2026 ta reparti den Un otro aumento di reparatie toeslag pa pensionado cu 150 cu gobierno ta pone y aumento di pensioen mes cu ta SVB 100 florin ta bira 250 total. Den esaki ta inclui tambe un reduccion, atencion pasobra semper nos grandinan tabata pidi p'e, un reduccion di AZV premie cu pensionadonan di 5% cu awor ta bira 0%. Ke men den e caso aki E mi ta kòrda, ami ta kòrda ku aña 94 tambe den e tempu ei Henny Eman de felis memoria ora ku e ta kampañá a bisa ku e ta bai redoblá penshun. Anto e tempu ei bo sa mi ta mi ta lesa korando anto mep a bisa ku e ta imposibel loke nan ta primintí, imposibel. Awèl ruman nan a sinta e tempu ei na aña 94 despues nan a sinta nan a redoblá e penshun. Ke men pa mep nada por pero dikon ora ku avp sinta si e bieunan e grandinan ta haya loke nan merese. Ke men den e kaso aki Mike Eman a sigui ku e legado di su ruman Henny Eman pa loke ta yuda nos grandinan. I. Si bo mira bon, si bo ta un pareha ku ta kobra SVB, bosnan na kas, boso dos huntu, a bai dilanti ku mil florin pa luna. Pasobra kada un ta e sinku shin. Mil florin pa luna. Esei ta un adelanto sigur sigur positivo. Aruba Carniceria Central kier acorda bo cu nan ta habri, ok, di ocho di mainta pa shete or non stop. Shete or di mainta pa, sorry, ocho di mainta pa shete or di anochi non stop. Nan no ta cera. Anto djawoki te cu dia bintitres. Anto bispo di Pasco nan ta habri di ocho di mainta pa dos or di atardi. Ocho di mainta pa dos or di atardi. Ora despues Pasco, dia bintishete, tambe nan ta habri te ku dia trinta, di ocho or pa shete or non-stop. Djadumingo, 21 i 28 di desèmber, nan ta habri di nuebe or pa un or, di dia 31 di desèmber di ocho or pa dos or. Buska bo karni fresko pa asina bo saboreá bo kuminda ku bo ta prepará na kas den e temporada di fin di aña. 25 i 26 di desèmber i promé ku dos di yanüari nan ta será. Aruba Water Park ta kla pa pone un fiesta pa bo. Si ta hasi basi aña, nan ta kla pa pone un ambiente kompleto ku e birthday platter ku nan tin pa bo. Super delicious birthday platter i tambe ambiente total. Nan por prepara un kop pa bo pa do pa diesinku hende pa un prijs spesial. Bin ke muchanan pasa ratonan hopi hopi dushi aya na Aruba Water Park den e dianan ku ta bin. Princess Casino tin hopi rifa i nan tin tambe nan tin tambe nan tin tambe e e bingo. Si nan tin bingo, nan tin bingo i si abo ke bira un bo ke pasa den e dealer training school nan tin les di djaluna pa djabièrnè i bo tambe por join nan libremente. Kora bon ku nan ta keda na Embassy Suites. Nan tin parkeo amplio. Nan orario ta di dies ora di mainta pa kuater ora di mardugá. Drinks i snacks ta gratis pa tur ku bin hunga den kasino. Nan tin e Royal Member pa kolektá punto, pero tambe bo por kolektá ticket pa chèns pa gana un outo. Pasobra nan ta rifando un outo dia 28 febrüari, un Hyundai Accent 2026. Nan tin e slot machine di mas nobo riba nos isla. Nan tin e baccarat table riba e strip di Palm i Eagle Beach. Ke men nan tin roulette, blackjack, tambe blackjack di tres karta. Tur esaki ta loke nan tin na e Princess Casino. Jumbo Fireworks ta keda na lo bai habri dia 27 na Bushiri, ex Bushiri Hotel, kaminda e beach tennis ta. Einan ta kaminda ku ta bai tin e benta di klapchi. Nan tin un surtido grandi di flower beds, pagara, klapchi pa mucha i hopi kos mas. Nan tin e surtido di mas grandi na Aruba. Nan ta kumsa anunsiá pa bo prepará Pa e temporada di dia 27 na delante nan ta bende klapchi. Hopi pagara. Tambe Setco. Setco Esovil kier a anuncia cu entrante awe nan ta bay tin un regalito pa nan clientenan. Nan ta bay tin gift card di sinku shen florin na gasolin y sinku premio mas di shen florin na gasolin. Bo por usa nan na kuater station, pero e campaña ta ta esun di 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 Esovil, Setco Esovil, anto bo por us'é despues si bo gana bo por bo por buska gasolina na kuater diferente station ku ta Boulevard, Esovil, Ponton i Santa Cruz. Ku kada kompra ku bo ta hasi no wòri e kantidat, bo ta partisipá pa gana. Bo ta djis yena bo nòmber i bo number selular, bo ta hink'é den un tómbola ku tin aya na Setco Esovil i bo ta partisipá entrante awe te ku diesinku di yanüari 2026 ku premionan ku ta wòrdu entregá. Kòrda bon, esaki ta un kampaña di Esovil, kaminda bo ta kumpra nan i bo tin chèns di gana. Ora bo gana, bo por gasta na kuater station. Ke men, esei ta gasolin. Ta bini bòn di sinku shen florin, bòn di shen florin i hopi kos mas. Raquel Thrift Shop, Thrift Shop Foundation ta anunsiá ku nan tin nan Christmas Market ku ta tin paña masha bunita mes, sapato, asesorio pa e temporada di fin di aña, decorationnan, decoracion di Pasco, lo tin barbelo pa pela pa pela gratis y tin boca dushi, cocada, tert y mucho mas. Cosnan di cas, mata pa hardin y na super bon prijs. Ke men abo no por perde e Christmas Market aki ku ta bai ta dia 21 di december, djadomingo awo, di ocho di mainta pa cuatro djatardi na Club Caiquetio. 565 7783 ta e number di telefon ku abo por yama. Um, PKF kier recorda bo ariba e servicio ku nan ta duna di advisory services. Tax and Corporate Legal Services, Audit Services, Financial Statements, nan ta simplifiká bo finansa pa bo por konsentrá riba bo éksito. No laga aanslagnan di belasting hasi bo desesperá, pèrdè kabes i bira malu. No. Laga PKF ku tin tur kos bou djun dak yuda bo. Yuda bo i ora bo por focus riba bo negoshi. Bo por tuma kontakto ku nan libremente pa mas informashon na 280 09 90. Hasi un meeting, bin serka nos i nos ta kla pa yuda bo. Un persona ta bende su ticket pa dia 22 di 22 di december ku ta bai tin un fiesta di Christmas Blue Moon. E ticket kosta shen florin. E ta un dinner and dance party, Christmas Blue Moon. Anto el a compr'é pa shen, pero e no por bai mas. Anto ta bend'é pa nobenta, pa nobenta florin. Bo por yama libremente 5940405. Bo ta spar dje seldo. E kosta shen florin, e ta dinner, dance party di Christmas Blue Moon. E ta den Renaissance. Bo por yama, bo ta haye pa nobenta florin. 594 0405 ta e number di telefon. Shor, nos ta preparando pasobra djadumingo awo e bendicion, e bendicion di tur fin di aña ta bay saca e rey y reina di Dande. Jessica Cruz ta saca nos awe pa e papia cu nos cuanto grupo finalmente ta bay tin, cuanto cantante, hende homber, hende muhe, cuanto grupo lo bay presenta, etcetera. Jessica, con a bay? Bon tardi, Patrick cu Speed. Bon tardi. Cu ta nechi? Si, nos ta ey. Ok, conta nos con a bay. Bo sa saca na El Mar poco dia ey, na e Jardin di Luz. Bosnan a saca tur loke tabata e, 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 of nos tira lot. Y Correcto. Nos a tira lot. Nos a keda contento. Nos tin total seis agrupacion. Nos tin diecisiete dande. Nos tin tres propio composicion y nos tin cinco tipico. Cinco tipico. Y cuanto hende muhe, cuanto hende homber ta bay canta? Pasobra bo ta saca rey y reina. Correcto. Nos ta saca rey y reina. Nos tin un total di ocho reina di dande. Di locual nos tin Jessica Rasco ta participa, nos tin Sharella Lopez, nos tin Mary Jane Vrolijk cu ta bay defende su corona, nos tin Jolisa Hoovers, nos tin Jorian Angela, Jorian Angela ta un hoben cu pa hopi aña ta participa den infantil cu hubenil, den el a sali reina di tumba, segun mi reina di calypso cu roodmarch di mucha tambe, esaki ta su prome biaha den adulto. Nos tin tambe Julies Boekhout, reina pa Reina di Dande. Nos tin Maria Elena Cruz, ku tambe ta partisipa pa Reina di Dande. I nos tin e esunnan ku ta bai pa Rei di Dande. Nos tin Robert Maduro Junior, nos tin Juan E yu. E tata bai aki? Si, pero e yu ta bai ku otro agrupashon. Oh, ta bai kompetí ku e tata. Si. Tin Robert Maduro Junior, nos tin Juan Kelly, nos tin Eric Ras, nos tin Glembert Beslek, nos tin Pader Jairo Maduro, nos tin Robert Maduro, Robert mes, i nos tin Losiano Cori, nos tin Eusebio Tromp i nos tin Jair Boekhoudt. Total nos tin seis agrupashon, nos tin Típiko Kolegio ku ta agrupashon number uno, e number dos ta Típiko Ayo, di tres ta Sabor Krioyo, nos tin kuater Enkura, nos tin sinku Alma Folklóriko i nos tin seis Los Hermanos. Oké, ta bai tin un dia kompleto, un atardi kuminsando for di seis or. Ki tur te preparashonnan ku ta tumando lugá, Jessica? Sí, preparashon ta bai hopi bon. Nos a buska algun tent e aña aki. Nos ke purbe ku pone algun tent ku hendenan por bende algun kos. Awe mainda nos tin seter ka bai pone internet pa esunnan ku kier transmití. Nos ta den full swing. Nos ta purá pa djadumingo yega. Hopi bon. Shownan Festival di Dande ta djadumingo awo. Seis or di atardi e ta kuminsá. E ta bai ta patras di Misa Inmaculada Concepcion na Santa Cruz ke men Pastor Jairo no mester subi auto pa e bin canta. E ta sali for di pastorie, e ta cana subi stage, canta su dande hunto ke otronan. Mi interesante pa scucha Pastor Jairo canta canta dande. Ke men e homber ta all out. Fin di aña tambe e ta on. Bo tin varios e reinan di dande tambe ku ta bai kanta e biaha aki, bai defende e korona anterior. Anterior, si. Nos tin, manera nos tin un persona ku mi ta wak Eusebio Tromp, ta un persona ku hopi aña ta partisipa den festival di dande, un bon kantador di dande, ta biniendo bek despues di algun aña. E tambe a gana e korona? E no a gana, si, pero tremendo kantante di dande. Mi ta skucha manera e Roma Duri gana dande, Eric Rasi gana dande. Jair Boekhout. Tambe gana dande. Si. Ok. I den e reinanan tin kennan tur a. Si, den e reinanan nos tin, si mi no ta hera, Jessica Ras i nos tin e Mary Jane i nos tin Jelies Boekhout. I nan tur ta e biaha aki trobe. Si, asina mes. Hopi bon. Shownan, e invitashon ta pa bo tei, pa bo bin skucha i sinti e ambiente di dande, ambiente di fin di aña. Un fin di aña sin dande no ta un fin di aña, ruman. Pasobra esei pa mi, mi sa, esei ta un bendishon dushi. Esei ta, Pèt ta sinti meskos ku mi, ke men e kos ta ku Pèt su dande ta diferente ku esun di mi. Ami ta, e ta gusta esun yorá. Ami ta gusta esun korí. Baila. Ke men, sí, esun korí, un, un, kon korí, bo bisa? Un, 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 Sí. Un lihé, no? Un lihé, sí. Un lihé. Ke men, pero Jessica i su team kompleto ta invitá bo, ku ora bon, nan ta sigui ku e legado di nan tata, ku pa mantené e festivalnan aki bibo pa nos no pèrdè e tradishon i nos kultura ku semper nos tabata tin. Pues, nos ta invitá bo pa djadumingu awor, seis or na adelante, pa bo yega na yega patras di botika, perdon, patras di e Parokia Inmaculada Concepcion na Santa Cruz, pa bo bai mira e festival, e festival di dande i su típiko tambe di fin di aña ku ta bai wòrdu presentá. En si ta bon e ta kaba un or, si e ta e orario ku tin, si no a ta bai robes e mester kaba un or di mardugá. Pero tempu ayá ku nos tabata bai, ku e tabata kaba seis or di mainta. Sí, Ta bo sa. pareu ku e klòk di misa. Asina mes, pareu ku e klòk di misa. Pero Jessica, hopi hopi danki pa tei i un biaha mas éksito. Hopi danki. I mi ta spera ku boso sigui tambe ku e e kultura aki. Nos ta kontento ku loke ku nos a trese dilanti, e e e mensahe a yega. Nos a komprondé ayera ku ta tin dos skol ku a sera, nan a sera e aña ku dande. I esei ta e meta ku nos kier. Nos kier pa e dande sali mas hopi eifó ku ta posibel. No solamente warda te ku bintinuebe, trinta ku 31. Nos mester por gosa di nos kultura un temporada mas largu. Kon por largu. Bo tira un dande den den tur e gaitanan aki. No hasi nada pasobra gaita tampoco ta di nos. Ke men Un e ta bendish un dande ben si. un bendishon nunka no por trese mala suerte. Bendishon ta Correctamente. bon deseo solamente. Bon deseo so. Asina mes. Jessica hopi danki. Hopi danki. I éxito. Hopi Pasenshi. danki. Danki. Ok. Esei ta Jessica Cruz, un di e motornan huntu ku Ku su sostenedornan, su ruman tur ta pusha duru pa sigui ku e legado di nan tata ku pa dékadanan largu a organisá no solamente dande pero tambe festivalnan importante ku tin di aber ku e dianan nashonal etcetera. E selebrashonnan ku nos no por laga bai sin mas. So nos ta bai kontinuá pasobra nos tin mas informashon. Paskera bo ta permití mi un rato? Un rato asina aki. Pa mi kòrda bo un rato ariba. Loke ta Aeropuerto di Aruba, ku ta yama un danki na tur bintiseis aerolinea i partner, bintisinko, bintisinko aerolinea partner ku mas ku kuarenta i sinku ruta direkto ku diferente pais i region. Danki pa konektá Aruba ku mundu. Aeropuerto di Aruba ta deseá e pueblo di Aruba un felis Pasko i un aña nobo binti bintiseis briante yená ku prosperidat, fe, speransa i bendishon. Tene kuenta ku na den un kampaña Kaminda ku abo tambe por hasi bo fin di aña uno mágiko. Bo ta bai ariba e Facebook page di Triple A, anto bo ta haya tur informashon kon bo partisipá i bo tambe tin haya bo chèns di gana e destino ku abo ta deseá. Mi sa la warda un rato asina aki, dos minüt. Tambe kòrda ku di chikito te grandi, 76 mil siudadano ta nos kliente, mas di 4 mil dunadó di trabou, mas ku 46 mil trahadó. E viudo, e huérfano, nan tambe por konta ku nos. Kasi 24 mil adulto mayor. Ku servisio efisiente, ku empatia na tur kliente. Felis dianan di fiesta na henter nos komunidat. Un próspero 2026, selebrando 40 aña di nos pais i di SVB Aruba. SVB, Seguridat pa Aruba, su komunidat. Tambe Aruba Tourism Authority, ATA, Ta reflehá i mira bèk ku orguyo riba tur loke nos a logra den 2025. Miéntras nos ta drenta 2026, nos akshonnan i propósito ta bira mas profundo, pero nos esensia ta keda meskos, pa kuida i protehá, pa selebrá i pa stima Aruba. E salud di nos ritmo ta den man di nos tur. Feliz dianan di fiesta di parti di Aruba Tourism Authority. Fuels Marketing and Supply Aruba, FEMSA, bo proveedor di gasolin, diesel y fuel oil durante henter aña y departamento di aviacion cu jet fuel di calidad ta desea henter e comunidad di Aruba un bon Pasco y un feliz aña nobo 2026. Tambe di parti di staf y personal di RDA, Fuels Marketing and Supply Aruba, FEMSA y Terminal di Energia di Aruba Ta extendé e mas sincero deseo pa cu felicidad, trankilidad y amor por reina den tur hogar na fin di 2025 y cu e aña nobo por sigui trece salud y prosperidad na abundancia pa henter nos comunidad na Aruba. E temporada di fiesta aki dos banco ta bin hunto cu un vision uni pa Aruba. AIB Bank y Banco di Caribe Aruba ta traha ban di otro pa sigui desaroya e banco di futuro, un banco mas innovativo, Sigur i enfoká ariba bo nesesidatnan. Ounke ainda nos ta trahando komo dos instituto separá, nos kompromiso ku bo i ku henter e isla ta keda meskos. Di parti di tur empleado di AIB Bank i Banco di Caribe Aruba, nos ta deseá e pueblo di Aruba felis dianan di fiesta i un aña nobo yená ku bendishon. Salud semper na promé lugá den dianan di fiesta. Sí, felis dia di fiesta y un aña 2026 yená cu bon salud ta deseonan di AZV. Tambe kier recorda bo cu Aruba Ports Authority ta manda palabranan di bon Pascu y felis aña pa henter e comunidad di Aruba. APA, Aruba Ports Authority, ta bisa bo bon Pascu y bon aña. ANSA, Air Navigation Services Aruba, cu ta encarga cu e control di espacio aereo, tambe ta probecha di ocasion. ANSA ta desea tur hende un bon Pascu y bon aña. Utilities Aruba NV, Utilities Aruba NV, ta bisa tambe e pueblo di Aruba pa nan tin un celebracion dushi e temporada di fin di aña y ta manda un bon Pascu y un bon aña. Laga nos bai continua cu mas informacion. O nos ta bai prome? Nos ta bai un rato den Caya Grande pasobra awe tin kico Patrick? Ban bek Caya, ta cuminsa awe tardi y den esey. Si, por basi dos copa riba, mani. No, pa no bida, pa no bida. Pa pase seis biaha caba. No, un biaha pase. Ok, mane no pone nos ta pase, pasobra awo ki no sin nada. Ke men laga nos bai un rato pa Caya Grandi, DJ Ala, conta nos kico ta kico pa awe tardi. Danki Patrick, danki Speed for di enfoke. Nos ta aki nan ku e hefe di prensa di gobierno, nos amigo Marco Espinosa, kende ta bai bisa nos e ambiente mirando ku awe tin Ban Bek Kaya Christmas Edition y nos tin nos amigo Marco. Kon ta lata un ora y mei kasi di merdia y mi ta mira cantidad di hende, mi no sa si nos amigo camarógrafo Por mustra bo e kantidat di hendenan ku ta mira kanando kaba den kaya grandi, imagina bo ta den higra di solo ya kaba hendenan ta kanando rònt den kaya i bo ta mira ku poko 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 mas i mas kaya ta bai kuminsá yena awe, ya for di seis ora di atardi e ambiente mes mes ta kuminsá, bo ta mira ya kaba a bezig ta set up tur e tentnan, patras di nos bo tin nos amigunan di high performance bezig ta armando e stage pasobra awe na e diferente plasanan di kaya grandi ala nos tin. Diferente entretenimiento, nos tin gruponan di gaita, DJ's, nos ta bai tin gaita, grupo di chicas gaiteras, nos ta bai tin muchanan di Mama Rosa, nos ta bai tin aguinaldo di Pasco. Dus atrobe un cantidad di entretenimiento awe den Caya Grandi, diferente DJ's pa e comunidad latino, hasta Vallenato Plus na fin di caya. Y ala, ama bin un rato pa Wak kon e setup ta bayendo, bo mester si tur kos ta nechi, limpi. Anto mi a probecha pa kumpra algun kos kaba, pasobra tin deskuentonan alto, tin 30, 70% deskuento riba sierto kolekshonnan. Tin kolekshon nobo a yega den diferente tiendanan. Nos amigonan di Tilted tambe tin diferente deskuentonan. Mi a mira na Tilted asta tin t-shirt di Rich Kalash kaba pa e hobennan ku ta bayendo mañan e konsierto. Dus un bia mas ambiente total den kaya poko poko bo ta mira e ta yenando. Hendenan ta gewoon kanando probecha pa wak. Kiko tin mas lat mi ta kere nan ta bin tambe pa asina ki nan disfruta di entretenimento. Patras di nos bo ta bai tin diferente otro actividadesnan pa muchanan ala banda di Plaza Profession nos ta yam'e. Mas na final di Caya Grandi bo ta bai tin tambe un Kidstrepreneur Bashar como tambe locual ta e Dino Jump actividadnan pa nos muchanan. Dus atrobe ambiente total den Caya Grandi. Un rato pasa. Amiga di Patrick, Tessa Peters, a manda nos un saludos tambe. Pa asina aki conversa cu nos tambe un rato pasa. El lo a keri bin, pero el a keri den preta, pasobra e ta preparando bolo cu diferente Basta di e comerciantenan ta preparando pa loke ta trata Tur ta riba bou den e ultimo preparacionnan, decorando nan vitrinanan. Anto el a laga mi sa cu tin diferente specials tambe na Drunken Denial banda di Columbusstraat. Dus ora bo caba Plaza Nicky Habibe, bo ta bay tin einan Dushi Vibes, cu tambe ta bay ta presente aya tocando cu e ambiente pa nos grandinan. Y si bo bay mas, tiki mas patras no mas di e Plaza Nicky Habibe, bo ta bay haya e ora e Drunken Denial di Tessa Peters, cu tambe tin diferente promocionnan. Un bia mas, cantidad di descuentonan pa menciona. Mango m'a mira cu nan ta bezig tambe cu los amigonan di Aruba Trading Company, cu tambe ta bezig cu un setup aya banda. Dus, dus si, Dufry tambe tin descuento. Un rato pasa, Alap a pidi pa yud'é cumpra un colonia. Dus ya bo sa, dus tambe tin, mi no sa Ma ken e ta pateo? Mi no sa pa ken e colonia ta, pateo mi no sa, no sa, mi no sa pa ken e colonia ta, pero nos ta bay duna un hende na 24 ora regalo tambe un colonia. Dus, en todo caso, ala descuentonan na grandi, bin shop den Caya Grandi, pa asina aki tambe bo por prasa disfruta di un ambiente di Pasco, di fin di aña, cu gaita, cu diferente entretenimento cu ta bay tin aki. Den tur ban bek kaya semper ta tin un kos nobo, ma tin tin un sorpresa. Kiko e sorpresa ta? Eso se, bo sa, bo tin varios dia ta puntrando mi ku e pregunta ei, i e pregunta ei, bo sa, mi no tin un kontesta ainda pa bo la. Bo sa, bisa bo berdad, pasobra ainda. Ma skucha ta Jeon ta berdad? Eso, mi no sa. Mi no sa, pero mi sa si ku entre seis ku dies bo mester ta den Kaya Grandi, pasobra manera bo menshoná, tin un sorpresa. Duna nos un pista chikito. Tin un sorpresa den Kaya Grandi entre un Ku un pisa chikitu. Entre entre un awo entre seis or ku dies or bo mester ta aki den Kaya Grandi. Anto e ora ei bo bo lo bai haña sa kiko ta e sorpresa. Bo mester sa. E ambiente ta na Bank Bek Kaya awenochi for di seis or di atardi te ku. Dies or di anochi. Ya bo sa gruponan di gaita, DJ's bin shop, bin disfruta di e ambiente den famia. Naturalmente di un manera responsabel tambe aki den Kaya Grandi pa nos tur celebra locual ta e temporada di Pascu y fin di aña cu ta yegando cerca. Cuminsa Pedro cu speed, tempo di binticuatro ora e ta gusta pa hende basha abou, pero awor ki den gobierno e no ke basha abou nada. Mi no sa, pero tin algo si entre seis cu Jesus, yega. Yega. Asina ta, danki pa e pase, nos ta bai over pa Enfoke, tabata nos amigo Isaac Amicial y boso amigo servidor Eduardo Lopez. Adilanti Enfoke. Danki ala for di Kaya Grandi ku mi no sa. La pega ki malesa tambe di mi no sa. Loke nan sa si ku entre seis or ku dies or di anochi lo tin hopi ambiente awe den Kaya Principal, Kaya Betico Cruz. Ta un or mas 34 minuut. Nos tin un otro invitado rato cerca nos den studio y esaki ta señor Edward Pieters. E ta lider di fraccion di partido PPA y ta bishita nos awe merdia, señor Pieters. Mas por lo menos a papia cu dos parlamentario di avp cu ta coalicion, den caso aki abo ta oposicion, pero mescos cu nan tambe ta hoben den parlamento, con bo a experiencia e presupuesto, bo prome presupuesto eigenlijk? Bon, danki, danki Speed cu Patrick pa e oportunidad. Wel, manera nos a papia awor e prome experiencia pa trata un presupuesto cu ta algo hopi grandi pa pais Aruba, Tabata un experiencia excepcional. Pakico mi ta bisa excepcional? Pasobra desde bo preparacion, pasobra bo tin diferente fase den ora bo ta trata presupuesto. Bo tin cu prepara bo mes, bo tin cu wak, haci bo preguntanan y pa bo haña bo contestanan y despues tambe bo tin cu traha riba bo disertacion y cierto conan cu ainda bo tin pregunta riba dje bo ta haciele durante di e reunion. Pa loke ta e preparacion, ora cu e presupuesto drenta ainda mi no tabata parlamentario. Ke mei tempo ei señor Otmar Odiberto ta parlamentario. Siendo fractiemedewerker si mi a hañ'é bo por bo por bestudere. Pero nos no a logra pa manda e preguntanan vooraf. Pero si den den prome ke presupuesto ya kaba nos tabata tin preguntanan na na sierto ministerionan, por ehempel e ministerio di enseñansa ku ta hopi serka di mi kurason i anos no a haña kontesta. Loke ta deporte mesun kos. Dus pa loke ta mei, yüni I ya, e otronan preguntanan a bai despues, nos no a haña kontesta riba nan. Anto esei ta difikultá pa bo por hasi bo trabou. Pa mi, fast forward un rato, durante disertashon, manera pais Aruba sa, na sierto momento PPA tambe a keda afó, no por a trese nos disertashon padilanti, kaminda ku eigenlijk nos tabata tin mas pregunta pa hasi pa minister en cuestion, pero tambe nos tabata tin tambe pa bo sa duna elogio na con e presupuesto ta hinca den otro. Cora bon, e ora ainda nan no nan no a manda e nota di cambio. Pero. PPA no a haña oportunidat enanan i tambe PPA a prepará. Nos tabata tin dos moshon, pero un moshon nos a nos a logra keda ful kla kuné. Anto e moshon aki tabata un moshon pa yuda strukturalmente riba un forma duradero na esnan ku ta sufri di violensia inter relashonal. Anto e moshon aki lamentablemente ora nos a present'é, nos no por a present'é, sorry, lamentablemente nos no por a present'é, pero sí mi a pidi honorabel miembro di parlamento, mep, pa presentá òf en todo kaso entregá e moshon ki pa PPA, pasobra durante di bo disertashon bo ta haña chèns pa presentá esaki i el a el a entreg'é. Anto den mi stemmotivering mi a splika pakiko e moshon aki ta importante. I lógikamente nos, lógikamente no, mi ta nos a ripará e ora ku partido avp ku Futuro a vota kontra i sin ningun stemmotivering nan a vota kontra di esaki. Pues e tabata un eksperensia eksepshonal Patrick, un eksperensia kaminda ku a ma gana eksperensia pasobra politika ta keda politika, politika a wòrdu hungá tambe e dia aki i loke si mi tin di bisa ta ku meskos ku a pasa den e tratamentu di e lem kaminda ku a presentá un amienda. Den e tratamentu di presupuesto binti binti i seis tambe gobierno a presenta un nota di cambio caminda cu eynan atrobe a hunga politica y ami a bisa ey den e veneno tabata hinca y e ora ey pasobra anos como fraccion di PP no tabata di vota contra e presupuesto pasobra e presupuesto ta bon. Mi ke men Ku e grandinan ta bai haña èkstra plaka, ku e maestronan ta bo ta bai haña un rechttrekking di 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 e maestronan di primair onderwijs pa loke ta hbo, ku e otro maestronan ta haña un periodiek, no tin problema ku esei. Ya, anos a bai kampaña ku e rechttrekking aki. Nos a bai kampaña pa un struktura salarial nobo. Nos a bai kampaña ku e grandinan mester haña mas plaka. Nos a bai kampaña tambe pa drecha e sistema hudisial, pa esnan ku ta biba den violensia relashonal pa nos duna nan atenshon. Ke men, nos no lo mester a bai kontra dje, pero ora ku a bin ke dota di kambio aki, ku a referí na artíkulo tres, insiso dos, ku bo ta bai bèk na e lem di novèmber, Anto einan ba changa ba changa tur hende nanan. Ba ba horka e dobbel seis di tur hende kaminda ku ba koe e lem di novèmber ku no tin e amienda pa e ora bo ta pasa e tur. Anto ya einan bo ta wak ku ta di mala fe. Atrobe mi ta bisa nos a traha hopi duro mi ta bisa nos pasobra bèrdat Mike de Meza a presenta e lem di E lem ku nos a trata djaluna i el a pasa ku djesun djesun asien djesun voto na fabor. Anto pa despues bo mesun partido den koalishon òf gobièrnu den e kaso aki ta bira bisa nò hala e e e lem ku e amienda ei un banda tuma esun di novèmber promé ku a bin ku e amienda. Esei ta algu di mala fe ami, anos ta kategoris'é asina ei. I klaramente bo ta wak ku Mike de Meza tambe no a keda muchu na na agrado. El a asta bisa, Geduld is schoonheid. Anto e no sa kon schoon e lo bai keda. Anto mi ke men Mike de Meza, boso sa konosé Mike, Mike no ta papia muchu, pero ora e papia e ta bisa bo, e ta bisa bo hopi kos ku e poko palabranan ku e ta trese padilanti. Partido avp ta akusá bo di a laga bo koleganan di dosentenan di skol kai dor di no vota na fabor pa nan e oumento i nan ta kuestioná kon bo ta yuana den nan kara si bo ta bisa bo ta pro pa nan e oumento pero bo a vota kontra e presupuesto. Sí, sí, sí. No, bo sa wak, esaki ta politics, no? Esaki ta politica di avp atrobe, ku nan ke bai hunga un politica bieu ku ora bo ta vota kontra di un presupuesto, bo ta bai vota kontra di e doelgroep ku bo ta sali na vanguardia pa nan. Bo sa, Patrick, ora ku nos a drenta, ora ku ami a drenta, mi ta mas serka di Parlamento, un di e promé kosnan ku mi a bisa honora, eks honorabel membro di Parlamento, Otmar Oduber, ta di kon bo ta trata presupuestonan tur e ministerionan huntu. Ami no ta di akuerdo ku e kos ei. Ke men, pasobra si bo ke bai, bo ke bisa no, esaki, ban bisa Ministerio di Enseñansa bo ke vota pro, pero e Ministerio di Hustisia no, bo no por hasié. Ta un presupuesto e ta. I esaki ta kambionan ku segun mi na 2017 a bin ku e kambionan No ta hopi aki. tempu pasá nan asina. No, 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 p'esei mes. Anto, esei ami no ta haña bon. Esei ta unu. E di dos ta ku bo ta bin riba un dia, kòrda bon, ami ta un eenmansfractie mi ta, riba un dia bo tin ku trata tur ministerio. Bo no ta haña chèns pa bo por hasi bo pregunta, pa bo kuestioná minister, pa bo por trese bo moshonnan mará na e presupuesto pa mehorá e servisio di gobièrnu na e doelgroep. Bo no ta haña chèns pa hasié. Pa un hende bo no ta hasi. Wak, si bo tin shete, ocho hende, bo bo por parti e tarea. Pero bayendo bèk riba e e wega di, òf laat mi pone asina aki, e wega di avp, kaminda ku ta bisa ma ma laga e nos dosentenan kai, apsolutamente ku nò. Pasobra den nos programa i kampaña tabata tei kaba. Anto den nos programa i kampaña no ta solamente e maestronan di primair onderwijs, dus kleuter ku basis, tabata den dje, ta tur. Esnan ku tin un PhD awe ta traha por ehèmpel na un EPI, ku un PhD no ta gana mesun salario òf ta gana mesun salario ku un ku tin un hbo. No por. Anto esaki ta loke Gerlin, Minister Gerlin Croes a traha, a purba di splika den su disertashon e fase dos ku no tin klaridat. Kiko ta e fase dos? Bo puntra un maestro kiko ta e fase dos, nan no sa. Anto esei si e maestronan ta bira bisa mi, Edward mi ta kontento ku mi a haña un oumento, gefaseerd, pero kiko ta e fase dos? Kiko ta bai pasa despues? Niun hende no sa kiko ta bai pasa despues. Esei ta un. Di dos tambe ta, bo tin hendenan, Patrick ku Speed, boso sa ku 38 bai yega bo maximum. Tin hendenan ku tin 12 aña kaba den nan maximum. Awor, ban bisa Abo tin 58 aña, ban bisa. Bo tin 58 aña, ke men bo tin 20 aña den bo maximum. Ami tin net 38 aña. Ma kabi yega den mi maximum. E beneficio pa nos dos ta meun kos. Pero abo 20 aña largo bo a keda bai atras, bo a keda atras den, keda pegá den bo aumento di salario. Ku bo lo por tabata tin. Anto awor aki, ami ku ta apenas un aña mi ta den mi 38, Nos tur dos ta bai padilanti pareu. Kiko ta pasa ku esun ku tabatin 20 aña pegá den den e 38 añanan, e e dus e plafond? Minister no a tene kuenta kuné. Anto, e konan aki, ora ku bo ke bai hasi un move, bo tin ku hasié bon, bo tin ku hasié integralmente, pasobra enseñansa ta algu basta kompliká. I kere mi, e no ta fásil. Minister Gerlin Croes no tine fásil. I ta p'esei tambe ora nos a trata lem, nos a bisa kon por ta posibel Bo ta bai tuma Koninkrijksrelatie, bo ta tuma sport, bo ta tuma enseñansa i bo ta tuma hóben. Hóbennan, ke men, nos tur sa kon kon e hubentut ta bayendo. E no ta bon. Bo tin ku bin ku un jeugdbeleid. El a papia di esei, mi ta kontentu si, pero bo mester tempu pa bo hasi el'e. Bo mester tempu pa bo traha riba dje. Enseñansa ta un un área hopi hopi kompliká ku bo mester traha riba dje. Ke bo no ta bai tin tempu. Anto p'esei E Koninkrijksrelatie mester a keda bou di Prome Minister, ku ta Minister Mike Eman. Kiko por spera di bo otro aña, ruman? Bon, ruman, anos ta, ora aña bòlta aki nos kabi tira pa gara, nos ta bai traha riba, òf en todo kaso nos tin planiá pa traha riba inisiativa, leinan di inisiativa. Lei di inisiativa tantu pa nos grandinan, pasobra nos tabata den mi disertashon pa trese padilanti, Pero den artíkulo, den e lei di AZV bo tin, mi no ta ekiboká, artíkulo 14, kaminda ku bo por bin ku un landsbesluit pa por supsidiá e kasnan di kuido di e nos grandinan. Ya? Dus esei nos loke bai traha riba dje, bin ku un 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 lands un inisiativa pa loke ta e landsbesluit. Tambe nos lo bai sigui, manera Mike de Meza tambe a trese padilanti, nos lo bai sigui vigilá e proceso pa nos tin gelijkheid binnen het Koninkrijk. Y tambe mi a papia cu un grupo caba pa nos por traha riba un ley di iniciativa pa nos por proteha nos personanan cu ta pasa of tambe pone asinki e sobrevivientenan di violencia relacional. Dus esei ta tres topiconan cu nos ta bin cune padilanti y logicamente tur e tresnan aki ta concordá of ta sincronisá cu e plan Nos Aruba 2050, pasobra pueblo tin cu comprende cu nos ta den Parlamento dor cu pueblo vota pa nos y nos ta tene, nos tin balor na e pueblo votador cu a pone un asiento den Parlamento y nos ta bay crece dos pa tres asiento den e proximo eleccion. Roman tur cos bon y feliz dianan di fiesta. Nos ta spera di por tin bo otro aña mucho mas para sigui conversa. Sigur cu si. Papia tiki di politica. Si. Patrick, si mi por, si bo por permiti mi un rato, djakinan via boso medio, mi kier a desea tambe pais Aruba un feliz Pasco, un feliz cambio di aña. Nos ta den temporada di Pasco, un temporada hopi bunita, Kaminda ku nos mester ta uní, kaminda ku nos mester kòrda riba esnan mas vulnerabel. Kòrda riba nos hende grandinan, nos mayornan, nos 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 wela, nos welonan, bishitá nan, hasi un gesto bunita pa nan, pasobra Emanuel, manera nan ta bisa, Emanuel, Dios ku nos, Dios ta personifiká awor aki den su Yu, e ta bai bin dia 25 di desèmber, el a bin pa duna pas na mundu, Pas na Aruba, pas den tur cas y esaki nos mester tenele hopi na cuenta. Y pa e cambio di aña, un cambio di aña bunita, un cambio di aña cu dicha, prosperidad, pasobra binti 26 ta bay tin hopi cambio, ta bay tin cosnan hopi bunita cu ta spera nos. Patrick, danki. Tur cos bon. Ta Edward Pieters e ta lider di fraccion di partido PPA den Parlamento di Aruba. Mi ke informa bo ku aki rato pa dos or despues di nos manera ku nos kaba awe nos ta bai termina nos notisiero ku e mensahe di fin di aña di 24 ora dot com. Ke men keda bo pendiente pa bo mira e mensahe special aki ku nos koleganan a prepara. Y mientras tanto bo por like and share shownan, bo por like and share, like and share pasobra Ku bo por gana premio awe. Ainda bo ta na tempo riba Facebook page di 24 ora ku ta live na e momentonan aki. Ku Enfoke bo por like and share pasobra nos tin Malta Balashi, Cerbes Balashi, Buscuchi Festival di Satex, nos tin Pringles di compra, Desti tambe di Home Fun Super na Savaneta y S Chow. Nos tin pa bo tambe ticketnan pa gasolin, Pa koe kome di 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 Taco Bell, di Wendy's, nos tin tambe e loto, si, pa awe ku mañan, gasolin di Citgo, aka, Citgo Boulevard, Citgo Esso-ville, etcetera. Tambe pa bo drenta wak bo pelicula tambe, free pass pa wak pelicula y hopi kos mas nos tin pa bo na premio awe. Tur loke bo tin ku hasi ta like and share Y bo ta on. Princess Casino tambe ta pone vouchernan cu placa pa bo hunga den casino y un cantidad di premio ta loke nos tin awe. P'esey probecha! Nos tin Coca Cola, nos tin Malta Balashi, Cerbes Balashi, Desti, chips, djis like and share. Cuater hende ta bay gana awe. Cuater hende ta bay gana awe. Y Aruba, Nelcar Beauty Salon. Nelcar Beauty Salon kier acorda bo cu nan ta keda na nan ta keda na Ponton 67 B. Kumsa reserva for di awor aki kaba pa asina bo tambe por hasi bo korte di kabei, seka kabei, hasi tur loke ta terapia kapilar, keratina i prepara pa un fiesta di fin di aña. Asina ta e beyesa nos ta komberti pa bo den un bienestar kompleto. Tuma kontakto hasi bo reservashon na shete tres kuater 41 82. Anto dia 23 di december, djamars awo, dia 23 di december shownan ta bai ta un dia grandi pasobra ku ta bai tin celebra 35 aña, 35 aña di existencia di Urataka Center. Anto grupo di Betico ta bai tei, grupo di Betico y tambe Tsunami ta bai tei den e celebracion. E lugar di e serbes friu, e pizza y e chicken wings. Urataka Center ta celebra 35 aña, seis ora en adelante nos ta warda bo pa celebra hunto cu nos. Grupo di Betico y Tsunami ta bay ta presente. Celtronics, Celtronics ta bende bo bo celular marca Samsung y bo iPhone nobo nobo bo habri aña cu bo telefon na prijs special. E Smart TV nan 32 te ku 65 inch, e Bluetooth speaker pa pone ambiente fin di aña, frishider, freezer, full automatic, semi automatic, was machine, microwave, air fryer, rechargeable autonan pa mucha y hopi kos mas ta loke nos tin pa bo na Celtronics. Nos ta drecha celular, cambia screen, nos tin hopi kaft pa bo. Pasa bishita nos na Celtronics den Kaya Grandi, na Sabaneta pabou di Wari Police y tambe na Tanki Flip direkshon Shaba. Kòrda tambe ku na Kooyman hasi bo kompras pa fin di aña i awor aki te ku sinku di yanüari nan ta bo por partisipá den e spin di Fun Miles na Kooyman. Pasa bishitá nan. E temporada di fin di aña tambe no lubidá ariba Water Park ku bo Pone full un grupo korporativo, famianan, skol pa un selebrashon grandi i inolvidabel. Nos a prepará tur kos, si ta festivo pa fin di aña, interkambio di regalo, pa selebrashonnan, etc. Nos t'ei pa bo. Tuma kontakto ku nos dos 80 25 80 i laga henter famia pasa dushi na Aruba Water Park ku tin asta kuminda, etc. Pa boso tur. Kachikachi di loto, bo por gana mil florin tur dia. Mil florin tur dia ta loke bo por gana. Asina ta ku un florin ya bo ta partisipando kaba. Kowloon Tei ku su Christmas Joy i Jingle Bell. E e menu di Pasko, 44, 95 i 46, 95, wak pa abo tambe bin kome na Kowloon Restaurant awe. Romar Trading, Romar Trading tin su makutunan di Pasko pa bo. E basket di Pasko ta kla pa bo pasa buska. Cash and carry kla. Hisa benta bai kuné. Ku su alkohòl den dje, ku su chukulati, ku su chips, snacknan, tur esaki bo ta haya. Djis pick up pa un kolega, pa bo pa bo klientenan, pa bo amigunan. Regalá nan un makutu di Pasko ku nan tin pa bo aya na Romar. Home Fun Super na Sabaneta, e lugá kaminda bo mester kumpra e regalonan pa e muchanan i tambe tur loke ta kostan pa kas. I bo des di detergente tambe ta aki bo ta haye. Home Fun Super na Sabaneta ta keda nèt pabou di S-Chow. Nan ta warda riba bo pa asina bo tambe Buska e regalo pa e muchanan. E fragansia ku diferente holó. Tambe nan tin pa bo kosnan pa pinta, pùzel i hopi kos mas ta optenibel aya. I si ta fiesta tin sakonan pa regalo pa diferente okashon. Nos tin tambe blas, bela, e belanan di sifra pa bolo, konfèti, ta yena blas ku helium, karchi di kumpleaños, tur esaki tin. Nos ta lora regalo gratis pa e klientenan na momento ku bo kumpr'é serka nos na Home Fun Super na Sabaneta. Botica Santa Cruz ta warda bo pasobra bo ta kumpra bo bo Oxi Plus i bo tin chèns di gana un flat screen TV. Rèk bo bida bebiendo Oxi Plus tur dia. Bentham Bali ainda ta on ku nan Christmas menu dos ochenta sero kuater kuarenta no lubida bai na Bentham Bali bai kome dushi e ta keda na Havenstraat net patras di Royal Plaza. Akoya Curaçao Resort and Villas and Spa ta bo kas na Kòrsou. Bo ta bai biaha? Awèl, bai Kòrsou bai pasa vakansi. Nos tin apartament di tres kamber ku pool privá pa e muchanan por hunga. Nos tin nos kambernan di hotèl ku pool públiko, restaurant, bar, tur kos nos tin pa bo. P'esei pasa bishitá nos aya na. Akoya na momento ku bo biaha. Dòkter Patrick van der Linden tambe ta kla pa e operá bo pa asina hasi e kambionan ku tantu bo tabata deseá na e temporada aki. P'esei, nos por hasi liposuction, tummy tuck, breast augmentation, breast lift i hopi kos mas. Drecha bo nanishi, e kachete ku ta dòbel nos ta drech'é, e buraku di piercing na horea nos ta sera nan. Y hasi un consulta awe. Hasi un consulta seis nuebe nuebe, sero kuater nuebe nuebe. Aru Parking ta yama bo, bin shop den playa. Para bo auto, para bo auto. Tu caminda pagando un caminda so. Un parkeermeter bo ta paga, hinca bo number di auto y bo por para tur caminda na cualkier parkeervak di Aru Parking. Si bo paga tres ora, bo por para den akinan den Wilhelminastraat, Of bo ta para bani bo sus kantor, of bo ta para patras di La Moderna, no tin ningun problema, pasobra e tempo ta konta ariba bo number di outo. Esei ta Aru Parking. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Nos tin insektisidanan den bòter kla pa bo spuit i kaba ku e problema di kakalaka, fruminga, raton, djaka. Nos ta keda, nos kiosko ta keda Pariba di Subway of Nagico na Dakota. Nos ku nos awe, diesnuebe di december. Awe diesnuebe di december nos ku nos, un banda ku ta bai ta live for di nuebor pa unor na unda na Oxygen Cocktail Lounge ke bucket special tambe ku nan tin pa bo. I The Movies na Gloria ta warda bo ku Avatar, The Housemaid, I tambe André Rieu ku Merry Christmas, PG 13. Esei ta dia bintikuater, bintisinku i bintiseis di desèmber. Men nan ta warda bo pa asina bo bai mira bo pelíkula aya na Gloria i kome dushi tambe den e restaurantnan na Gloria. I kampion ku tin e champou fresko pa bo probechá fresko fresko e e pargo na mochi i e mulato pa bo temperá ta warda bo na kampion. Brazí i tambe bo ta haya E dorau mahi mahi. Bai buska di bo. Si bo no ke kome we, bo no ke, bo ke tene di wesu di piská, nan tin filet di piská tambe pa bo. Paki ku filet di piská pa bo saboriá. Paskel, nos ta bai kontinuá pasobra nos tin bishita awe serka nos den studio. Homber armá den studio aki. Homber armá den studio. A bira un or mas 56 minuut. Nos a invitá awe pa bishitá nos señor Ramon Arnhem. Ramon Arnhem ta alto comisario di polis. Y um, meneer Arnhem, vertel ons, um, hoe was het jaar? Nou, na prome, danki pa e invitacion. Na orde. Bon tardi na boso y bon tardi na Aruba. Hoe ging het met 2025? Uh, nou, eigenlijk het bij, het bij bon. Bij bon? Het bij bon. Si, um, ora mi ta wak bek, mi wak e cifranan, diferente cifranan a baha. Y eigenlijk esey ya nos core business di Cuerpo Policial ta e seguridad, de veiligheid in het land. Um, y pa ami, ku ta responsabel pa nos cuerpo y tambe pa e, um, e seguridad, nou, e ta gewoon un bon sentimiento como wak cifranan uh, bai bou. Pero na prome, um, um, voordat ik prome ku mi a bai papia riba e cifranan, ik a bisa ku kada víctima ta un di mas. Claro. Esei ta hopi importante pa bisa. Pero ora nos ta wak e cifranan operacional, even kijken, nos ta wak. Ja, asina. Spiekblaadje meegenomen? Ja, sí, dus wel, ta importante, no? Om niet te vergeten. No, pero, ah, kon ta? Liliana, wat doen in papel robes? No, pero, kijk, nos ta wak eh, schietincidenten a baha, nos ta wak steekincidenten a baha, nos ta wak atraconan a baha, nos ta wak hit and run eh, a baha drásticamente. Um, e morto den tráfico a baha tambe. Si esey ta gewoon hopi Claro. bon, eh, pero tambe mi mester menciona gewoon nog steeds, aki tin slachtoffers, víctimanan, y esey ta cada un ta un di mas. Um, pero mi tin un, un worry, y esey ta e tráfico tambe, pasobra mi ta wak un aumento den e accidentenan cu y sin heridos. Pasobra gewoon e aanrijdingennan, ki esey ta, ja, eh, gewoon e ta stijgen, tin un aumento. Eh, pasobra e ta, ja, e cos aki ta echt, um, ja, toch wel, um, eh, mensen ta un let op. Esey, ja. Esey ta, um, ja, e ta pisa na mi corazon, esey ta Claro. palabra, ja. Kiko señor Arnhem lo conseha riba e parti aki? Nos tin demasiado auto, e Aruba bira mucho druk. Eigenlijk is het een combinatie. Het is rijgedrag, hè, gewoon e gedrag den tráfico. Y tambe tin problema cu ja, gewoon alcohol eh, den tráfico. Um, usa di telefoons. Y tambe gewoon, ja, e ta druk tambe, pero paso e ta druk. Dus mester, ja, tin extra cuento, weet je, tin extra cuento pa eh, rijgedrag. Pero e otro e aña, eh, het komende jaar, nos por bin cu un, nos lo bin cu un plan di tráfico. Ja. Eh, señor Arnhem, na parti final di aña aki m'a mira cu ba ba regla e um, landsbesluitnan cu nombracionnan cu achterstallige promoties. Um, con bo logra esaki, señor Arnhem? Pasobra pa hopi aña esey tabata un problema den den cuerpo policial, DRH, un caminda cu e ta keda pega. Eh, masha danki. Esey ta hopi importante pa mi hendenan. Pero pa, pa mi eigenlijk, nos tin, eigenlijk nos core business ta e seguridad. Pa, als je dat concreet ontleedt, pa ami como korpschef, mi tin eigenlijk tres, tres prioridad. Un ta e, e seguridad den nos pais, e ke men e seguridad den tráfico, e, e crimen organisa, e crimen en general. Eh, nos mester controla esey. Y dos ta e, cu nos ta un cuerpo cu ta bon organisa y vital. Eh, dus ke men e basico na ordo, e landsbesluiten na ordo, eh, dus e rechtsposities sin achterstanden, esey ta un prioridad. Dus ja, dus het, het zijn mooie ontwikkelingen. Um, pero ik vind dat we, we hebben nog steeds een tiki mas te doen. Er zijn nog steeds wat kleine dingen die we goed moeten, te, moeten regelen. En ik hoop volgend jaar dat alles helemaal uh, op orde is. I, en het laatste punt gaat uh, cu un polis cu ta constantemente eh, den comunicacion y den conexion cu nos pueblo. Eh, dus ke men e, ja, e verbinding, e gezag. Esey ta eigenlijk e tres prioridadnan pa mi. Nos ta conoce un cuerpo policial cu un alto comisario y dos te tres comisario hunto cu ne pa sostene e mando di cuerpo policial. M'a ripara cu recientemente señor Arnhem a nombra comisarionan nobo, toch? Sigur, sigur. Het moet, het moet nog de laatste echt formaliteiten Formaliteit. bo sa, mester ta gewoon, pero e ta, e ta den un ontwikkeling en mi ta hopi contento cu ne. Ja. Y pa otro aña, kico ta e plannan? Eigenlijk, pa bay dilanti, gewoon we zetten deze ontwikkeling voort. En, nou, manera mi a bisa caba, weet je, we zullen komen nos lo bin cu un plan di trafico, pero ta tambe un, un plan di nos hoben, hobennan, dus echt een jeugdplan. Mi tin mi woordjes cu ne, dus we blijven eigenlijk gewoon traha cu un strategische agenda, pero tambe gewoon den general e siguridad na kaya, weet je, dat is waar we ons, het, ons op zullen blijven richten. Dus we gaan door waar we mee bezig zijn. Wat zullen jullie doen met de, met de situatie van de, de, die, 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 die verslaafden op straat? Hebben jullie, zijn jullie samen met, met een andere instanties? Si, nos ta prepara, nos ta den comunicacion cu diferente organisaties, nos ta verken kiko nos mester haci, pero manera mi a bisa na prome, esey ta un problema social. Dat betekent niet dat wij niet moeten optreden, ora nan ta overtreed de wet of, of, ta, of ta verstoor de orde. E ora Nos ta bo trede. stap. Pero e pregunta ta, pakiko nan ta na kaya? En hoe kunnen wij ervoor zorgen dat ze niet meer terugkomen op straat? En dat is niet een politievraagstuk. Dat, dat, is, dat is de essentie, et cetera, essentie di e problema aki. Pero als men de orde verstoort, ora nan ta gewoon zaken gewoon strafbare feiten of overtredingen, dingen leefbaarheid, nos lo bai treed op. Pero voor mij, het fastidioso kom je bij treed op, pero mañan nan, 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 nan zijn ze er weer. Ja. Right? Dus het, als je een probleem aanpakt, meester, meester, pak, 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 pak het probleem aan in de kern om effectief te zijn. Un sistema kaminda bo ta manera den pasado ta ta sera nan den un sentro, por ehèmpel e voormalige HVB in Dakota, kaminda hues ta manera pone nan bou kuratela anto dwang nan pa nan drenta den rehab. Un idea asina no ta algu ku por bin kuné bèk? Esei ta un bon idea, dat is zeker goed, pero dan e ta un samenspel di diferente partners. Je moet ze van de straat halen, pero je moet ook een oplossing bieden. Als je ze ergens kan opsluiten, opsluiten no e palabra ta hende, weet je, dat ze hebben eigenlijk verzorging nodig, rehabilitaties. Pero esei ta un plan, esei ta bon. Pero eventjes in een dagpolitie, dagverblijf zetten, zodat ze de volgende dag weer terugkomen en we gaan weer hetzelfde doen. Dat Wanneer er bedoel ik. gewoon een hond die achter zijn eigen staart aanrent, is dat effectief y efficiënt. Ja. Y m'a mira tambe durante e ultimo simannan señor Arnhem a cera un acuerdo tambe den Caribisch Nederland cu otro cuerponan di polis pa traha hunto, haña ayudo di otro. Nos por spera mas di e cooperacionnan aki? Sigur, e cooperacion ta den un college van korpschefs, nos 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 ta traha hunto paso criminalidad ta globaliseer, weet je, wat ta grenzen vallen weg. Die criminelen, criminelen ta traha hunto, paso nos como cuerponan mester traha hunto tambe pa gewoon ta efectief. Dus nos ta traha cu e diferente korpsnan den nos region, pero nos ta Aruba y nos tin un status aparte den ja, gewoon e gezamenlijke optredens. Dus nos ta traha hunto pa ta gewoon efectief pa combati e criminalidad. Esey ta gewoon e esencia. En ook om elkaar den manera bijvoorbeeld managementontwikkeling, dus uitwisselen cu verschillende collega's die hier kunnen kijken of daar kunnen kijken voor de hun ontwikkeling en om kennis uit te wisselen, ta un idea. Si. Wel, señor Arnhem, nos ke yama bo danki pa bo bishita awe serka nos un rato den studio. Y desea bo tambe, claro, feliz cambio di aña, feliz dia di fiesta. Señor Arnhem, bo ta na Aruba durante e cambio di aña aki? No, mi bai Hulanda. Bai Hulanda? Bai na frio. Den friu? Den friu. Ja, dat basta friu. Pero mi gusta mi Aruba. Eigenlijk, maar goed, laat ik no bisa nada. Pero mi tin un mensahe pa nos pueblo tambe. Awel, los e. Danki. Si, pueblo stima, danki di mi curason pa boso colaboracion. Boso por sigui conta cu mi dedicacion, mescos cu ami. por sigui konta boso dedikashon. Pero, por favor, tene kuenta ku klapchi ta peligroso i e fiestanan ta agradabel, pero sea responsabel. No bebe i stür, por favor. Kuida otro i disfrutá e dianan di fiesta ku boso famia i sernan kerí. Mi ta deseo boso un bon Pasku i un felis Aña Nobo. Ta señor Ramon Arnhem, e Alto Comisario di Polis a pasa bishita nos awe den studio pa asina expresa su mihor deseonan pa e comunidad di Aruba. A bira dos or mas shete minuut, sete or exacto, akinan den studio. Sorry, ya caba cu dies minuut pasa, dies minuut pasa di, ya casi dies minuut si, nos tin shete minuut pasa di dos or. Nos kier a nos kier a ya caba na final bai saki ganadornan di e premionan awe, e ganadornan di e premionan awe cu ta cu ta e ganadornan, nos e wak nan ken nan ta, nan a saca nan pa nos, laga nos wak ken ta e ganadornan di awe di e premionan cu nos tin awe, cuater Cuater ganador. ganador si awe. Cuater pakete ta bai di yen di regalo, premionan na e comunidad di Aruba. Sta mira kinan dja bou bai ariba, Jelitza Pichardo de Ariza, Jelitza Pichardo de Ariza, nos ta mira kinan Jorge Mario Kelkboom, Isabel Reynoso y Raul Wever. Jelitza Pichardo de Ariza, Jorge Mario Kelkboom, Isabel Reynoso y Raul Wever. Esaki ta e cuater ganadornan cu ora bon bin cu hende pa yuda bo aki, pasobra ta basta regalo bo ta bay cune, premio na cantidad pa bo pasa e dianan di fiesta aki cu yen di premio na cas. Ke men no lubida, bin nos ta keda net den Wilhelminastraat, Laex Building, einan Laex Building caminda La Estrella ta, Laex Building, bo ta subi trapi, bo ta subi trapi. Anto e ora ei bo ta haya nos oficina y bo ta puntra pa bo busca e premio, bo ta identifica bo mes, si bosnan conoce e ganadonan, manera Patrick a menciona, bisa nan bosnan a gana, ok, no lubida, bisa nan cu bosnan a gana, notifica nan, Raul Wever, Isabel Reynoso, si bo conoce nan, Jorge Mario Kelboom, Yelitza Pichardo de Ariza, si bo conoce nan, bisa nan bosnan a gana premio, bin busca boso premio aki na nos oficina awe si ta posibel, pasobra. Bo tin ku bai ku bo premio mesora awe mes. Aruba nos chega na final di otro noticiero, manera ku Patrick a bisa, nos tin un, nos a hasi un preparashon di un jingle, masha nos kolega a hasié i e ta el a tuma basta basta di trabou pa prepará pa haya tur hende den e e e e den e konvo aki, den e konvoi. E konvoi aki. I ku e mihor deseonan nos ta yama bo un danki pa sintonia awe. Djaluna nos ta atrobe den e ultimo notisiero pa e aña aki, pero awe nos ke despedí lagando bo ku un mensahe di nos tur, tur koleganan di Headlines Group dediká na tur tur esnan ku tur mèrdia, apesar ku tin vários opshon, ta klabá manera bolo preto na bruid pa nan por mira enfoke di tur dia. Pasa un felis fin di siman i te djaluna si Dios ke. Shownan esaki tabata nos ultimo noticiero pa binti binti sinku. Nos ta wak otro den binti binti seis. Clear, eso es todo, hasta el otro año. E e ruman otro aña bai kion? Bera, otro aña mas. Mientras un otro aña ta cabando. Nos di Headlines Group. Kier tuma un momento. Para agradecerles a ustedes. Nuestros usuarios. Por su sintonia. Y sigui nos tur dia. Y sigur sigur. Su confianza en nosotros. Pa brinda e noticia. Sea eventonan local. O eventos mundiales. Significa un mundo para nosotros. Nos ta anticipa. Di sigui sirbi. Nuestra comunidad. In the new year. Nos ta topa bo. Den binti binti seis. Di parti di Headlines Group, Feliz Dia di Fiesta! Generashon pa generashon. Nos ta desea bo felis aña y tur cos bon. No lubida boso handschoennan mihó. Claro cu no, ma. Nos handschoennan ta paketá djayer a caba. Boso tin tur cos, sjaal, jacket, meña. Mi kier sa ma lubida e sjaal. Pero no worry, ma. Mane cu nos yega New York nos ta busca. Bo bai cu e caha corá cu mi a prepara pa bo? Claro cu si, ma. A teki nan. Lo mi laga mami sa mane nos yega New York safe. Ayo, mi yu. Safe flight. Love you. Bye. Ayo, ma. Konosé mundu huntu ku bo persona speshal i regresá Aruba bèk ku memorianan inolvidabel. E aña aki Aruba Airport kier kompartí e magia ku bo. Stap un, Upload un potrèt huntu ku un persona ku abo kier eksplorá mundu kuné. Stap dos, Skibi unda bo ta deseá pa bai i kua ta bo aeroliña favorito. Stap tres, Tag Queen Beatrix International Airport i usa e hashtag Mundu ta den bo man. Stap kuater, Post. Asina abo por ta un ganadó di Santa su regalo di fin di aña. Aruba Airport, konektando bo ku mundo. Disfrutá di e energia ku ta uni nos. For di Elmar pa henter Aruba. Un anochi di pas, bo ta sinti e calor. Gaita ta zona, ta fiesta den union. Iluminando den cada hogar. Un bon Pasco, ta fin di aña ban celebre. Iluminando Aruba cu alegria y cu amor. Nos ta contento cu bo punto nos curazon. Luz ta briya den cada hogar, ta briya cu emocion. Ta trece nos mas cerca, ta trece nos mas cerca. Di amor y felicidad. Feliz Pasco. Y un aña nobo yena cu luz. Amor y paz. Ta e deseo di bo compania local Elmar. Yo, Cachi Cachi t'ey back! Cu cada compra di un florin di weganan di number di Lotto, ricibi bo set di number di Cachi Cachi gratis ariba e mesun ticket. Tur dia bo tin chance di gana mil florin! Mas bo cumpra, mas number di Cachi Cachi bo ta haya y mas chance pa gana! Fin di aña aki t'ey bira lekker! Cu Cachi Cachi, mas regalo pa bo den december! Cu Cachi Cachi, gana un Cachi Cachi! Cu weganan di Zodiac, Big Four y Lucky Grandes! Cu Cachi Cachi, Catochi, One Off y Multi X! Pa merdia of anochi, cu weganan di Kòrsou, gana un Cachi Tur dia Cachi! chens di gana mil Cu florin! Cachi Cachi! Sorteo di Cachi Cachi ta tuma lugar tur dia durante sorteo di anochi y djadomingo dos or di atardi. Campaña ta valido te cu 31 di december. Lotto e Loteria di Aruba, cambiando bida. Un otro Pasco yena cu alegria, Yamando tur famia y bisiña. Nos ta uni cu Setar, e temporada di fin di aña yega, regala bo felicidad. Nos ta uni cu Setar. Ay, mira e luz ei ta bria, Ban conecta, Setar ta uni nos tur dia. Ban conecta, rikititi, taka taka. Ban conecta, sinti energia y alegria cu Setar. Un bon Pasco y feliz Aña Nobo. This season, Christmas starts at Kooyman, and we want to help you holiday the easy way. Pick up some cozy candles, twinkling garden lights, festive ornaments, and more. Make it merry, make it easy, make it Kooyman. Visit us in store or online at kooymanbv.com and holiday the easy way with Kooyman. Ami mes no ta usador di OxyPlus y mi por bisa cu yuda ami personalmente, pero mi suegra si ta usa OxyPlus. El a haci un operacion recientemente na su rudia, caminda nan a vervang su kneecap. E ta cana hopi bon, no tabata cana. El a duna mi hopi energia. Awor mi ta haci trabou den cura asina aki y nunca mi ta sinti nada. Pero e OxyPlus a yud'el ke por cana mas facil. Mi casada tin problema cu lomba na gracia na e producto cu awe. E ta hopi mas mihor. Looking for non-stop thrills and family fun? Aruba Water Park is the place to be. Get ready for 11 heart-pounding water slides and an epic virtual reality room and an action pocket soccer field. And don't forget to fuel the fun with the mouth-watering food and refreshing local cocktails. We are open Wednesday to Sunday from 10 o'clock till 5. Tickets are available at the door or online at arubawaterpark.com. The adventure is waiting for you. Aruba Water Park. See you there. E famia di Wendy's ta deseá bo un dushi temporada di fin di aña. Ku e temporada aki yená ku pas, amor i momentunan speshal huntu ku bo sernan kerí. Wendy's ta gradisí bo pa un otro aña di konfiansa i ta deseá pueblo di Aruba un felis Pasku i un próspero aña nobo. Wendy's, Wendy's ta felisidat. E new Steak Grilled Cheese Burrito ta hiba comfort food to the next level. Seasoned grilled steak y seasoned rice, melted nacho cheese, Taco Bell su famous three cheese blend, sour cream, crunchy red fiesta strips, wrapped den un tortilla cu grilled cheese, riba dje, cheesy, crunchy, smoky y creamy, tur den un hap. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Oranjestad y Palm Beach. Taco Bell, live mas!